Bát, hello, hello, chào chú, mùi. Chào mẹ chú, bây giờ mất bóng phá ôn chôn ôm chết. Chào mẹ chú, bây giờ mất bóng phá ôn chôn ôm chết, này kì chì nệ tì lai chú mùi khiêm bát sọc sọc quân thơ nơ về liệt bực mong phạm bún nâng đọc nệ tí. Mong nơ phù mơ phía chú nê xa mốt kháng cát nây giả hạ rọt ảm rích trâng nâng thang ngay bro hoa. Tì đọc mùi khai cạ cạ đá chú nam bì bọn đọc phạm bún. บาทสมอคุณลูกเนี่ยเชิญมามาโจรวมในขนมลายโชว์นี่ฮะหายเจียดดับบงเข้มจังในเยื่อเรื่องมวยเลงขย่มเจ้าแต่กิดวิธีเซ็งเซ็งดามไอ้ปุบบัวมันนู้เอาเกิดเปียนาควดเกิดปีจีแบบเพียบบักล้วนหายอัดจังเอาเจโปลประมาทกาเตียนเตะฮะ ดับบงเปิลขยมเจนไลโชประมาณชั่นนั้นนะต่อยซาตุ่มนวลในโยบายเกมมาเจมมาโปลขยมดอกขยมปัดถึงกิจเตะเกะกิจเจ้าตักขยมเจเกะกิจเจ้าตักขยมเจใส่กิจเจ้าตักขยมเจมันเนื้อกิจเจ้าตักขยมนั่งเจจอมจอมปัญหาตรองได้เกมมาเฟื่อชมพวกขยมเกะอัดได้แต่ตัวถักเกะปรับปรุงในอำเภอนะยงขนมมาเลยขยมเตะ ตอนจังตั้งขยมปลาขยมเชตเตอร์ริโรกมาโชว์ใบจูนกาลขยมบล็อกเจ้าเตอร์จูนกาลขยมโตมอนเต็งตัวจันในเปิลทำไมลูกเนี่ยเคยขยมเจลังใบใส่นะอันเนี่ยมันค้างขยมนะขยมโตเวลังใบใส่ดอกโตใบใส่อะไรนั่นเคยลาตะพอลมวยเมียนปูอันเนี่ยได้ขยมเจประมาณนั่งเวลาอู้เวลาขยมเจเวลากระกระนะ บ้านขยมปราบไปเว้งขยมปราบท่าอันมันบล็อกไอ้เต้อันตกเจอจ่ายสั้นอันจังดังแต่อันเจชื่อคู่เด้ตัวใบอันคลายเพดดะชั่วอย่างนั้นก็เจชื่อได้ไปโปรกิเจจอมอ่ะมันนึกนึกไปกล้วยให้อะไรไอ้หลู่ไอ้ท่าอันเจปุ๋ยเนี่ยกระนั้นให้ชกเจอันเต้ไปจับให้ ไปพวกเจมส์ซอกนั้นมันได้ตัวโรคเรื่องไอ้มุนเด้เจมส์ซอกนั้นแต่เจมส์ซอกให้ลูกเนี่ยเมียนบองปอนคละอาจจะล้มถักยมเรืออ่างขยมเหมือนเสือเตยตัวฟ้านังเกย์ได้ไปปลุกกาตัวฟ้าคลายกิ้งนะนะคลายกิ้งอืมอ่าเลยนั่งนะเวียท่าขยมนั่งเจเวียกระกระมันจังขยมก็ชกเจเวีย นะก็ในจังเอาไปดังที่จังเอาไปดังท่าเวียมาเจเกเวียอะไรกิดท่าเวียมาเจมาเป็นเจ้าเกเวียมาเลียโปเกเวียมาเจ้าประกันเกเวียมันได้เมียนกับนัดมวยกิดท่าเวียทัวร์ไอ้กิดขังเลยนะดอลเปิลขยมโตมาไรเวียกอบกอบเสียแต่ไปทั้งเจมส์สองนี่เจอะก็อะไรอะนะ ตอนแรกขยมลือโซ่จังขยมชกวิ่งปั้นขยมจังปราบท่าคือไอ้เต้ได้เจตมารุมคานขยมไอ้เคยขยมไล่โซ่ไอ้มันเป็นจัดไอ้ได้เช่นเต้ไอ้เฉลยเอาขยมตกไอ้นั่งรุมโลบขยมบานตามจัดไอ้นี่สำนางไอ้เนี่ยขนมไล่โซ่บ้าเหม็นเต้นนึงว่าโอ้นั่นแค่นี้นะนะ ไปพวกขยมนั่งเมียนตอนบานตระนะขยมเมียนตอนบานตระดังอรหัตเพียบขยมนั่งอดเมียนบานกัดเนื้อแก่เล็กตอนหน้าดาวโซนเนี่ยนะบองโผล่ขยมเชื่อมนุษย์ปะทอดจนตั้งแต่งแต่ว่าแจกขังเหมือนจังนะให้ปู่เวียเวียอังเวียอังในขนม Facebook เวียเมานั่งไงชายกรีขยมเมียนตอนคลายเตจีเปรอะอรหันเนี่ยนะ นี่ฮะบ่หนึ่งหนึ่งมกนี่นะสลับโรคเรียนคลุนนะนะมาประมาทกาเตียนยมจังสลับโรคเรียนคลุนนะนะอ๋อโดยขมายสลายขมายอย่างดะทักขมายสลายขมายน่ะหรืออ่ะหรืออันใหญ่เผาไว้นองสอนเตะวิธีอันเอาอย่างกึดนะนะอาเดริชานขมายสลายขมายให้กึดมาเถอะนะ
Hãy kết mơ đã, bà sân chỉ hãy nâng một anh à, anh mà bà mát anh chăng à, hãy kết mơ ta anh thơ mạch. Hãy ủng thơ đấy, nâng hãy thơ côn anh bàn. Mẹn thơ ba, nâng hãy chọn tay chỉ chào anh phong. Hãy hãy đặt chú mốt ta hãy, khám ai giờ là anh khám ai, à cô này chui kịch. Hãy chui kịch anh mà. Nó, hãy đặt thơ, khám ai giờ là anh khám ai. Hãy thử xe thật các bạn ta ấy đôi xoa chân mơ dù dù tới khăn ná ta ná nì dây tam trăng. Hãy bà mát anh nhà cậu ná hãy thưa chào anh ba này anh bà mát anh à lỡ anh xua anh chia xoan tệ vị thị anh ọt chê anh tệ tìm mùi hãy cát mau mai ơ miên bà đau đa. Mơ anh xua anh đòi xong tại vì ngay đây anh ọt chê anh đây anh xua anh. Hãy đăng tế bà sân chị hãy nâng mục anh á. Anh khăn ngại đăng anh thương mơ chế. Xong bây giờ nâng Amrit của anh hiên vai anh bay cấp hào đây. Hãy hiên họ cho mươi anh chốn. Anh đại anh cả đào đàm trung mươi anh cho cúc. Có anh ở dụ học sập ram đây. Anh mình ao anh chứ lông bà toát nâng đi nà cậu này vô lê. Ta chê khăn ngại vô lê. Hãy hãy chạy khăn đi. Hãy cầm lăng khăn chứ anh đại anh mình bay cả ba lại anh mơ anh đại bay cả đào đàm trùng. Vì phụ về khăn à cô này vô lễ. Hãy đã thật khăn ai giả lành khăn ai. Tại hãy một mò bà mát mơ nghỉ ta hãy kết mơ mơ à cô. À lỡ anh ọt miên ta chê bà chào anh đi. Hãy kết mơ ta hãy ban sọc đi. Hãy nâng mục anh á. Hãy bay cả ba bỏ anh của anh khăn. Hãy hãy hiện to khắc lăng, hãy cất đào đàm trung. À dạ, cất đào đàm trung. Anh ọt bố mà hãy chlông bà toát nâng đi à cơ ôn. Vì bố anh ở dụ học sợ phải ăn cho nào hãy vô lần nữ. Chẳng hãy chụp tư. Hãy chụp tư. Hãy đai khơi anh ta từ rộ chê kê nà. Hãy đai khơi anh ta từ chê kê đi. Ta ọt chê kế bởi ta tăng bị khmênh mà. Ta đang thật chê kế kì khẳng. Bởi mát kế kì khẳng. Hãy đai khi anh tự bởi mát nẹ nà đấy. Anh này dây đường chết mình chết khóc nâng trớ. Anh rô hai phòl nà cậu. Vô nữ, ngày nay anh ọt chê ấy tì. Bạn anh phải bảo anh tha. Mấy cửa anh chui mà lè. Hãy kết luôn anh đó nà cậu. Bà chào anh nâng mục ta nè, ta vay chào anh mê nè, nơi Amrit có anh vay đây. Hãy hãy hên to đây anh mình xin anh bánh anh cả đào đàm trung nâng. Vì bố ta khăn. Anh học sắp bé mà hãy đăng đế. Bà chỗ lại anh chlong bà toát nè, anh vô cả anh tới than ruộng cho mỗi anh. Anh học sắp bé mà hãy vô lấy bê khăn à nè, tục bản. Nè, anh chân chụp ta cậu nơi. Vô nở. Chốp ta, anh vô vinh. Né. À lời hãy thả cả ba là anh hãy mình chồ chật. Hãy chồ chạy đau cho anh ta. Anh miên sứt, anh miên sứt ta có ôn. Hãy mà phải hợp anh khăn hãy đăng hề. Anh chết khăn nữa. Hãy bà sân chỉ cầm lăng hãy anh khăn chừng anh đọc phương á. Anh đăng thả anh chọp cốc. Bạn tay mình mên thấm ta. Ôi anh bay đam trung thế. Anh sang ta đạn ông mà sân căn nói mọt tiết nó. Tùm. Hãy anh ban cho học cốc tiếp ư. Anh hên si hên song. Anh ọt miên cho học cốc tế. Anh chỗ lăng hả anh hay anh ọt đất đây cốc à. Ôi không mai ơi anh. Sao anh đi. Vô đi. Chẳng nè. Vì anh ấy mau bị khăn nè. Con chào vô lần nữ. Công nè con ơi. Vô tới công. Công ấy. Hãy mà chê cái khăn á. Hãy chụp chê cái tới. Hãy mà dây hổ. Khó hổ tới tới hay. Bà xanh là chìa. Mà chung nâng rô khó rô trâu. Mình khơi tới tới tiết á. Anh ọt can trường rô bộp hồn xài anh tê. Bên tay hãy đăng đi. Đài miên ổng bơ hăng xá. À là ai chui kịch khen em với anh. À cậu ổn á. Dương mẹn anh ọt mẹn chê bà chào ấy đi. Anh bố lại kịch. Hãy đăng ổng bơ hăng xa bà tê dương kà bì kà nà màu đấy. Vì kà dù hào ấy à cậu ổn ơi.
bong own prostrate, na. Got you high. Umper hangs a got you high. Hi, odd mean and I chunk a lot day. Get the be chunk. Do that near. Jam yum, jimmy. Mean look, Professor Manet, mock got Michael Vickery. Eh? Naren, I ne, chunk jay or slap clap. Men block day. They did. I'd block pana chunk. Chung ao yul ao ve slap mơ. Look, mean look crew, much more look crew Michael Vickery. Quát chia sastra cha hai quát ban từ rô nơ sọc mai bằng riêng xây lá chở rách bằng riêng khang bộ ràn vị chia ấy đo sơ nị sật mà hạ chia lai quát tập sạp tư mình dù bà màn đấy quát chung Michael Vickery quát chê nị dê khám mai stọt quát sạc xa sra chế quát sơ xây dịp hờ mũi อัมปีอำเภอหังสาบอกทำไมยังในขนมสมัยชั้นสายสปรัมสายสปมวยปุ๊เอสระคละกรอนแต่หมอปวดลานลานลานยังบางตามเพลเชียดนะเอาเนี่ยตำนานจอกเต๋ออัดเมียนสู้ไอ้เด้กรอนในมือใดเด้บองปอนจนรวมเจียดกรอนในมือใดยังมือใดยังนะเนี่ยหน้าใด อดมีนกรันวิโยตสลับจาวเนี่ยนาเปะแวนตาปุเอสระโยตสลับจาวสุดสไลปันอย่างหมดตั้งปีชั้นสายปรามสายประมุ่ยอ่ะอำเภอหังสากว่านะเกี่ยวกับเรียนนะไดอดกรันกิโยสลับจาวเปิดได้ปุเอสระปอดลานในตามพลอยเชียดนะยกเนี่ยตนาจอฮะอักโอนายเกิดเมื่อมา ให้ไอ้แผลตายมันโจลจัดกระบาลอันบาสันจะเมียนเกี่ยวกับเรียนไหนเอาใจไวมันเลยเจ้าเรือสลับเจ้าไหลสลับอันเจ้าบ้าได้ก็โอ้ไหนโยเลยไอ้ดักทักไม้สลับไม้ปะไหนถ่ายสอบกระบาลอันอันชงอละเหืองเตอร์ไอ้ไหนได้ขึ้นกระบาลเด็กไปได้ขึ้นกระบาลแต่เงาเลยนะให้บ่ายจัดจังตาอันตกไอ้ไอ้รู้เด้เมียนในถ้าแบบฉันจูบคเนี้ยจ๋าอันก็มันตกไอ้ไอ้รู้ได้โยเลยไปปลุก อันตกไอ้รู้เมียนอันงอบมันจังจ๋าอันนี้นี่ยัยเดอะซอนเตะเวทีนะหายก่อนนะกระบาลอันเนี่ยหายสอบก่อนนะเหียงกระบาลอันซะหายสอบจังอันก็มันตกไอ้ได้อันนั้นหายแก่หายท้ากาจองปีเวรีอำเภอหังสาโยเล่เนาะลีฮูดทัสอบมันนุ่งลุกกระบาลดำใบดอลลาร์อะไรอันซัวไอ้เนี่ยก็โอนได้อันกึศอันลุกกระบาลนั่งนะหายเมียนพอตังเด็กก็โอน หายลือกีธาเด้จังไม่ก็หายชาวมาเลยนะอาลีหดหายก็เธอโกนอันบานหมกหายปันนังไงนึกแต่โกนอันบานเด้อะไรช่วยเกิดเหมือนหายลือกีธาไม่ก็หายชาวมาเลยหายสมานมุกพาลอันนั่งลุกกับบ้านเลยมันเงยเตะอากโอนอากโอนกีเต็งอันอับบานตัวพ่ออันเมียนลอยใจอันเมียนบายซีนะ แต่อันดมไรดาอดจังอีเตะก็โอนลานอันปีนับไรปปวนในซอลลานใบจอดจาวสังตะแกงมาเซนนะหายจุ่มในเช่ดังอันเป็นคลุนส้มใบแต่อันยืดสมรามก็อันยืดโรคซีบานได้เรื่องไออันแต่ลุกกระบาลอ้อยเนี่ยนาลีฮวดอันเกิดเมื่อหายอบประมาทเจ้าเวนน่ะก็โอน ไอ้มันโจลจัดก็มันดังเธอกระโดดไอ้อันได้บ่อันเชื่อมันว่ากระเวงเนี่ยไอ้มันตกไอ้แผลอันเดไอ้จะรู้เรื่องไอ้มนต์บาดหายมันจังจังไอ้เตอร์ชลาดไอ้เป็นจัดกระโดดไอ้มันเป็นจัดกระโดดไอ้ตกน้องจัดไอ้ได้เจ๊กี้ไอ้ได้เดียวกี้โอตีฮอร์อะไรลีฮูดไอ้เอาไอ้กึ่งเจ้าก็นะไอ้เอาไอ้กึ่งเจ้าไอ้นึกเสียหำเป็น หายเมียเตะหนึ่งหนึ่งเป่งหายหายเตอร์กับปงจ้าหายเดียลอันอันหนึ่งปงจ้าไงนามุ้ยอันโดคืนเตะหายอันมันเนื้อกระอันเธอบาบ่ายโยเลยโดยฉะนั้นหายบ่ายเตอร์ดื้อดองอ้อยมันเนื้อกระเตะมันเนื้อกระอันบาเป็นลุกกระบาลละก็เป็นลุกเตอร์หายดื้อดองเวียบานไปยาวไอ้
bà anh chong cai rừng cống mà anh cai luôn anh sân anh tự đưa đong về à là anh xuống anh mà mát tiệt lại kịch ở tây hoa là nơi không khai mùi ở tây hoa này anh luôn nơi không khai cái vùng tràm hay sẽ tận nơi không sợ mãi cá nó chào plan chờ hay anh chết tại đây thì gì tam hang cà phê hay ấy ta sọp à chào nâng nè xong bây ta chào nâng về admin ấy plan này anh còn về mà thơ ba vậy anh đã có ổn đôi chân này anh ở chà tê anh nơi khăm ấy nè à ổn anh chlong sừng cung ở đôi anh tê anh chlong tăng pi sừng cung mới hay yum sa thế là nã rót khăm ấy có hôm hay nhầm rên nè hôn sai là hốt mà đó rê chìa nà chạ tì pi anh khơi sắp hai anh phải hợp anh nè đôi chân này anh mong dây tha sắp nè lụa các ba đam bay đô lại anh chết ta chưa kê à bút bân tên là hốt đó là lời ọt miên phỏ tăng thả anh tùa lùi pi kê thế hay hãy đăng anh rô nơi nông bà tê nà đấy anh rô nơi ở mà rách nà cả ổn nè anh rô nơi bà tê miên chấp bắp hay phân nê đôi mà nô nè hay bà nè dê em bì bà đọc mơn với nhạc chùm nay anh mà khai về bà mơn chẳng bà bà đọc mơn chai ta bì khai đi ạc ồn ơi mà nữ bà hai anh nó ngay từ thao lụa các bà vô đọc mơn nó nhé hay hãy đăng anh scroll cả nạ bà và chê cho anh tăng pina mà thế anh scroll cả nạ bạn phải chơi cho anh tăng vị ơi nhé bà anh che phục ở lui nữa anh từ phục ở lui tăng bị cạo mùi cạo pì cạo bầy mà lẹ anh mình chăm đo chừng yết sọc chân tê à cổn hãy đăng ấy bộ mà anh từ sọc hôm nay miên ở cục kia anh nơi tập bài nơi kẻ ơi nè hãy anh sao đi sao chưa chưa kì là anh dây đôi sọt tê chật nè hãy chụp tư hãy chuông rương nè hãy anh dây chứ hãy chuông rương kìa dù chú hãy chú lùm với anh đọc hãy chào chẳng phụ anh thôn anh mình đang khơi nhà na chào đôi anh nhớ lấy có anh đã lưu sau kỳ tha sao hãy mà chào anh đưa à môi nông chẳng anh chê với pi ngay anh tâm block với chào anh chê với à ngọt nông bộ chật vì phố viết chứ ta mà chào anh thả thả anh nhắn ta tuôn lời vậy chó hãy phó tang về ọt miền ta à li hụt à con ai như ruột nơi đòi ca chào bà cán đưa ruột nơi đọc hoạt tàng nhá chẳng bà sân chia bà bôn này anh rưu con xảy anh kê mò prap anh tha kê anh chèn cho anh chưa kê anh tờ vay câu này anh vay bôn này ta gây nhá vô lê anh hiến chát lang mà con nhá nó anh bị vô lắm vô là vô là chân chân phải vô là đam bấy bòn phải ổn vô là đài nhá chân khi ông toàn chỗ lái sâu đây khi ông để gì chân đam bấy oi ở lục vô là à lấy chỗ rừng ngồi tiệt khi ông ban sờ xe ẩm pí chỉ vết lùm ba rồi bọc khi ông nhá khi ông sờ xe ẩm pí chỉ vết lùm ba bọc khi ông miền bòn phải ổn khá an hái đừ tha à mà nơi sọc nhá à mà nơi sọc à mà rách nhá đại về lùng ba mong bia mà nơi đừng ăn khi ông có mình khăn vừa khi ông sửa xe prap kế thì đam bay ỏi nhá đôi prosviet phơm nè ná con bà prosviet ai phơm tá chanh đó con tại bà hãy nơi cho tè anh rồi cả đào một tè anh bật bà có thể anh dễ phép chẳng dân xuống nè mình chẳng còn hai bà hãy to mốt anh có to mốt tới dân xuống nè anh bên chất hãy chanh nữa còn nè nè hãy ban ca ấy anh sẽ bài chất nâng ta block bà anh chết cuốn nè khi nhóm này dễ em bị ca lầm bạc đại tam ca bít cứ khi ông ruột nữ khi ông chi vừa phep sập ngay vậy bọn bọn khi ông ăn của họ thế lùm bạ cứ bít chi lùm bạ bọn bọn hả miết bọn bọn la tiệt tha ao rơ mà nơi sọc mày khi ông cần là prà thằng về thua
hay mà nơi sọc khmer có về mình thu chiêng năng đai về nơi tà lũng ba nè về nơi tà lũng ba chẳng khi nhóm này dây ẩm bí chi và phép lũng ba à. Hay mách ban này dây ẩm bí chi và phép lũng ba vì bố khi nhóm chăng ai bong phá ôn khi nhóm bập búa bong phá ôn bà chọc bà chô bong phá ôn tha nha bà sân à chỉ dưỡng chăng nha bà sân chỉ dưỡng chăng ban sọc nơi bê dưỡng cha tư rồi gọi dụ dưỡng cha hình tích cầm lắng dưỡng sao ý. Vì tôi tại dưỡng khom bị khmênh nhưng chẳng khi nhóm lướt vì chịu phiệp lũng bạc bỏ khi nhóm chẳng bà à lấy khi nhóm bà dô lần tích vì rừng lũng bạc sọc ẩm rích kê hai ta sọc xe rầy hai trước đây rồi bỏ xung cung ẩm rích kê pra bịa thả life pra em mà thả chỉ vết nha nha à, cầm phên ta ọt ban rốt cháu sọc đây con ơi ngàn nâng khmai có hôm cặp sả lập của xa ta ta kích màu thay à con nè bọc kích màu thay hai ta ọt trong màu bò tê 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 ta trâu rồi búa hai miên ba nhà ha này vô bài khá đài bà tê thay lắng kê ọt trâu ca mà nữ đôi ta nè hai xong cung xong thì sọc chia thay nâng kê tự tu bình chế áo xong lắp bộ ta hai bộ ta có tới cái bánh cái đào đàm trụ ngồi tôn một khi nâng cái bánh nâng không làn nế ta trời được buộc tay rô nế bòn bòn dựt tử mịt cho môi ta nâng sạp khla rô tập bì nẹ tê hai ta có trâu American kê chui sòng cửa kê có chùm liếc ta chanh bì bà tê Thái Long bì bố xong thì sọc chết kê ọt trời ca ta mình men chăm chmô ta nâng xong thì sọc chết kê mình trời ca cứ sở mát sập hiệp đôi ta kê lên trời ca sọc kê nà con cầm phênh sọc kê dương tờ rô nà sọc kê sạch tờ kê kê chong pra dương bà dương bà dương bà mra kê mình bán chuôn cá kê sầm lạp dương chào là cồn hai pê nâng về chia rương để dột bay nâng không sầm máy cường sạ cha mà nằn đài ông khlê cái hai bộ young turks chuyển nón nâng cứ chấm nón chấm lòng say mướn nè pê nâng chấm lòng say mướn có pẹ sạ buồn cả là nè chào và lịch dương chai dột nâng nâng sạ buồn nè ta ọt ban rốt cháu sẵn học cái con mai của hôm thì lạp mới đòn chẳng kịch nữa hay ọt chẳng tay bọt mà bọt tế đi tại vì cả nâng xìm cái đồn dụ bái con bà dân nấy cái sẵn lạp dữ nha bố cái banh cái đào đàn trung mà cái đọc lưng banh cái đào đàn trung mà tay sẽ sầm nang ta ọt ngọp nha hắn đang chẳng tế ọt ban rốt cháu sẵn học tế con ơi ọt tế bố ta mến chìa chôn ảnh đau bố vay hay nà con ở đây nâng chẳng hai chùm bố nẹ đè rốt chạy tranh vì bà tê Campuchia có kê ọt khó đáy bố vi sừng kriêm gồn nâng à lấy vớt mò ảm rịch bình ảm rịch những kê miên côn tùm lấy từ sau đây kê đôi tò tử mũi kê hai thần life prai tha chỉ vật nâ mũi tiết kê hai thần liberty prai tha say rầy phép hai mũi tiết kê hai thần pursuit of happiness ca sva svaing rok sophya mengkul nha nha chivit serai phiep nâng ca sva svaing rok sophya mengkul ashiva rigal khnyom chi ataita mersenia hai khnyom man ban chong thver te tai rot lun mao kalatesa có thật lẽ đó khai tới chìa mẹ xe nè tử khi nhóm khai tới chìa tử hiên xì chnu bì bố ở vấy bì bố khi nhóm ọt miên sọc nơi ưng kê khi nhóm rốt cháu bà tế Campuchia đòi khmai gà hôn về sở lạp bọn bà ôn nhóm
មកដល់ប្រទេសថៃឡង់គេអត់ឲ្យសិទ្ធជ្រកកោនទេគេឲ្យជំរំចូលតែអត់ឲ្យសិទ្ធជ្រកកោនទេហើយខ្ញុំនឹងកាលនោះខ្ញុំឆោតខ្ញុំខឹងនឹងខ្មែរក្រហមពេកខ្ញុំអត់ចង់ទៅណាទេខ្ញុំចង់វិលទៅច្បាំងវិញអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ធ្លាក់ខ្លួនទៅខ្លាយជា ទៅហ៊ានស៊ីឈ្នួលពាក្យថាស៊ីឈ្នួលមិនមែនគេឲ្យប្រាក់ខែអីទេអត់ទេគឺគេគ្រាន់តែឲ្យយើងនៅស្រុកគេហើយក៏គេពឹងពាក់ខាងអាមេរិកគេពឹងពាក់រឿងMIA KIA អីចឹងហើយបើនៅទំនេរខាងភូមិមិនថៃគេឲ្យបាយឆីគេឲ្យកន្លែងជ្រកតែគេប្រើឲ្យទៅច្បាំងជាមួយនឹង បច្ចមិត្តអីចឹងទៅតែអត់ដែលបានមកច្បាំងអីជាមួយខ្មែរទេអត់ទេអត់ទេអត់ដែលបានមកច្បាំងរៀងជុលអីជាមួយខ្មែរទេណាអានឹងនិយាយជាកលៈទេសៈនៃជីវិតអញ្ចឹងដូចក្មួយមួយចៅមួយថាម៉េចបានរត់ចោលស្រុកអញ្ចឹងអត់បានរត់ចោលស្រុកទេអត់បានរត់ចោលស្រុកទេតែកលៈទេសៈវារុញរុញរុញមកធ្លាក់មកដល់អាមេរិកមកណាអានឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង ແລະເຄງເຮງມາສໍາຈັ່ງເຕີຄົນຈະຈຽງຕາບລັອກຄົນອ້າຍຈາວນອມປະບາດថ្ងៃນາຫນ່ວຍຄົນອ້າຍອັບສອບມາໄວມາອັນຈັ່ງອາເມຣິກນີ້ມັນມີຄຸນດໍາໄລເວຄຸນດໍາໄລເວນັ້ນຄື life liberty and pursuit of happiness ຊີວິດເສລີພິບນະຊີວິດເສລີພິບໃນການສ្វែងຮອກສຸພະມົງຄົນ ហើយរបបសង្គមសេដ្ឋកិច្ចអាមេរិកគឺជារបបសេដ្ឋកិច្ចមូលធននិយមអ្វីទៅដែលហៅថារបបសេដ្ឋកិច្ចមូលធននិយមគឺប្រជាជនត្រូវស្វែងរកសុភមង្គលដោយខ្លួនឯងរត់ជ្រោមជ្រែងតែ มันអាចរកសុភមង្គលឲ្យមនុស្សម្នាក់ម្នាក់បានទេគឺមនុស្សម្នាក់ម្នាក់រស់នៅស្រុកអាមេរិកនឹងត្រូវស្វះស្វែងរកសុភមង្គលដោយខ្លួនឯង pursuit of happiness អញ្ចឹងអ្វីដែលសហរដ្ឋអាមេរិកប្រជាជនអាមេរិកគេហួងហែងជាងគេគឺជីវិតហើយនឹងសេរីភាពរបស់គេ ដើមបីគេមានជីវិតណាហើយនឹងសេរីភាពនឹងទើបគេមានឱកាសស្វែងរកសុភមង្គលអញ្ចឹងហើយបានគេប្រើគុណតម្លៃពាក្យរបស់គេគេហៅថា life liberty and pursuit of happiness ណាអាមេរិកណាសង្គមអាមេរិកហ្នឹងវាអញ្ចឹងណាសង្គមអាមេរិកអញ្ចឹងតែដោយសារ សង្គមវាអត់ដើរតាន់គ្នាទេអ្នកខ្លះក៏មានបញ្ញាទៅក៏អ្នកហ្នឹងខន្តីច្រើនទៅខំប្រឹងច្រើនទៅក៏គ្រប់គ្រាន់ច្រើនទៅរហូតដល់ខ្លាយទៅជាអ្នកមានអ្នកណាដែលជួបប្រទះនឹងការលំបាកក៏ធ្លាក់នៅក្រន្តក្រុបអ្នកខ្លះក៏ក្រអញ្ចឹងក្រោយមហាទុរភិក្សឆ្នាំ 30 អាមេរិកគេបង្កើតប្រព័ន្ធ welfare system ប្រែជាភាសាខ្មែរគេហៅថាប្រព័ន្ធជួយទំនុកបំរុងសង្គមពលរដ្ឋអ្នកក្រណាអញ្ចឹងរដ្ឋដកយកពន្ធដារមួយចំនួនបង្កើតកម្មវិធីដើម្បីគាំពារអ្នកក្រអញ្ចឹងសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងគេបង្កើតបន្ទាត់ទុរភិក្សមួយ គេហៅថាផាវធីឡាញគឺជាបន្ទាត់កំណត់មួយដែលអ្នកណាមានប្រាក់ចំណូលក្រោមបន្ទាត់ហ្នឹងគេចាត់ទុកថាអ្នកក្រហើយបើក្ររត់ជួយរត់ជួយណារត់ជួយថ្លៃផ្ទះរត់ជួយថ្លៃម្ហូបណារត់ជួយថ្លៃពេទ្យហើយបើជានេះបើជា
bà chìa miệt đa miền tây bố rót chui bầm pon chi về chiết hai nâng chui tiệt ruộng tiệt tật đọc cô tiệt nâng rót chui nhá đòi pê rót bằng cát bằng toát tụ được phật nâng tới hai rót chui nẹt cò nâng tới chui yu yu tới nẹt cò nâng có miền mà chỉ nuốt chill hai có bẩn lắm rồi đòi xa chùm nuôi rót đại khuôn ai nâng miền cài xăm bật tế mình phổ ông chanh thư ca tê nha tiếng bà chia chôn ảm rây căng tiếng chôn ảnh đào bà vẹt xâm ngom sóc ruột đòi xa lôi rót rì tràn lang tràn lang rồi hốt đó chân nằm cài xa phổ muối tớp kê cắt bình thoi khá là anh ấn chùm phô nẹ cờ nha đại ruột nơi kraum prạ chùm nấu để cái cầm nót thá below poverty line rưu nơi cao bằng toát tù rụp hợp xã hạ rốt Amerik bà chập bón nẹ đại về tình nghĩa chiến kế cứ middle class khả mai dưỡng an tham middle class nha nôn na đại chia vận nạ cần đà nâng ruột nơi lùm ba nha bộ middle class nha hay sắp ngay nè nè để nơi không middle class nâng nơi không middle class nâng nè và nạ cầm đà nâng cứ đôi chi và phiệp khi ông dọn ngay nè kể hai thà chi và phiệp và nạ cầm đà khi ông chỉ chuôn chiết American tại khmien sật thị xong chùm nuôi rọt tế ọt miên sật thị xong chùm nuôi rọt tế vì bố prạ chùm nâu khi ông về lơ bằng toát tù được thật tại vì ọt cực chai tế rót ọt trong đăng thời gian cướp trái mà cướp trái ấy rót cái cú bẩn toát mũi cả hai ta bẩn toát tu được thật và prạ chầm nâu nâng tiếp tục sống lôi rót bàn nè chầm nay prạ chầm nâu cái nhóm ọt thề từ đó bẩn toát nâng ọt sống lôi rót bàn nè nâng cả này tìm mùi cả này tìm pi ọt miên sống ấy bàn thằng ọt câu cái nhóm ọt ai sống lôi rót bàn thì thay sở la thay ấy khi ông băng từng ốc bị bùa nẹt cái đó xong lôi rọt bàn áo tập prạ chầm nâu nâng nơi cao bằng toát tu được thật nhá ai chở này khi ông nâng xong mặt bàn để tay ốc cướp tê bom phô nơi nhá hái bờ sân chỉ khi ông thẹt luôn chừ ca thế này rạp rong sọc cái phèo khi ông chạy lôi luôn ai từng ốc rồi hốt đòi khi nhóm rồi lùm rồi liêi thôn thêm tầng ọ lụt tẹt lụt dùm bánh ọ hả linh tớp nha tớp rọt chùi khi nhóm nha nha văn ni khơ nhé bọn phá ôn khơ nhé bọn phá ôn khơ vun ni thi khê khi nhóm ọt miên đai bác bò nẹ nâng nghe tay mà đó chê khi nhóm khơ nhé à nâng hai đọc bê khi nhóm chê khi nhóm bà cháu khi nhóm đình tới thạc khi ông nâng cọp khơi nhé khơi vun ni thi khê đấy nhá chân chiêng châu một tịch vun ni thi khê anh bà sân nơi chuộc một nhóm dương sô lô khnê bạc đấy nhá dương sô lô khnê bạc đấy hai bà sân này anh khâm anh chiêng ái nhà anh cầm lang khlang chiêng ái bà nhà chào bố khăn ngô vô lấy anh có chuộc cục chuộc cho bạn hãy anh có ngọt bạc vô là nói vun nỉ anh kết mơ cậu ông anh thưa ai ai mà chê anh bọn phụ ông chỉ biết không dễ ngày nay không dễ sủa là sao đó nhá chẳng riêng làm việc nâng khi ông nơi khi ông gặp middle class nâng nhá nhóm ắt cục chai đê hai bà sân nhóm thẹn luôn chứ to tai asuran khi ông về riêng hay riêng ở hai rốt có ạp chúi đây trâu lụa tế lụa xâm bay như ấy ơ à liê nơi sau ta xôn tớp ta xông rốt ở chúi bàn rốt ạp chúi thế nữa bàn hay rốt sớp một cây tiết bà rốt sớp một cây tớ xong say tha khi ông lụa lụa bó đam bấy bẩn đó trọt xâm bát rót mình ao chùm nuôi đi
chẳng á chẳng chỉ vất nẹ và nạ cả đà năng lập bạc nè hay mẹ đặt nhóm này không ảm rây căng đặt tay lâm bạc đôi khi nè lâm bạc đôi khi nè bị bố bôn đà bỏ dường năng trời băng chùi rót hay nâng chùi nẹ cổ xì bôn đà khi nhóm hay sử dụng tiền nè Prom sa phê mong bì phát đầy khu mùi anh nơi khu nông văn nạ đôi bù chăng. Đôi chứ nè, khu mùi anh tới đăng. Khu mùi anh ọt group, tay ọt ạch xong rọt ba nê cổn. Nâng ảm rích nâng chăng nè, nâng ảm rích nâng chăng. Khu nhóm xong prap thà, chỉ vứt rô nâu khu nông bà tê ở rộp. Sruul chiên ảm rích ngài nè. Nè, ảm rích, bà bạ nè nè. Nà rong mai rẻ xa. Khi thưa ấy con ai anh con. Ban con ai một điều khi nhóm con. Bà khi nhóm nó chết con ai dương chú lúc này bà đây. Nhá. Vậy tập tập thẻ này bà đây. Con ai trong rô nó không sẵn cung. Cô rút khi nhé đấy. Nà rong mai rẻ xa. Ta thưa ấy con ai. Ban con ai mà chê ta một điều ta. Vô lê. Con anh cài luôn rồi con. Nói ảm rích nhanh chăng. Nói. Cái nhóm nó không vạn nạ cần đàl. Vạn nạ cần đàl miễn bay vạn nạ. Kể hai thả upper middle class. Bài chế bởi xa khám ai kể hai thả vạn nạ cần đàl khắp bộ. Hai kể hai thả middle class. Miễn đây thả vạn nạ cần đàl cần đàl. Hay à mùi tiết kẻ hai thằng low middle class. Và nạ cần đá là bần tay chuồn cào. Cái nhóm nơi và nạ cần đá là chuồn cào. Vì bố bạc châm nâu cái nhóm bà chăm cửa xá vì đọc mơn làng lửa. Tại vì chai ở cửa tế bọn bọn. Khoa mục khoa cào ấy á. Mên lũ ai à nát tế trong bạp ở đăng. Tham việc khoa mục khoa cào ấy chăng. Khoa mục khoa cao ấy ná. Bị bố khăn ông mà khai chùm náy trở ca pra mơn. Ất miên pra mơn ọt cổ bê. Ná. Ất miên pra mơn ọt cổ bê. Ná. Bị khám ai dưỡng kẻ hai tu thống kết ông thống. Hai rồi biếp rô nơi ẩm rích kì thường chè. Tâm bốn cái khâm phận thư ca. Cái khâm phận sai xong cái tinh, tẹt tinh giúp anh bóng rùm lùa tờ. Đó bêl cái chàng tích tờ, cái lùa tẹt. Đại cái bóng ba nâng chào. Hay cái tự tinh, tẹt tội tội nâu. Cái cắt bần thôi, ca chai về bọc kế, bán cái châu nị vọt. À nâng nẹ chè riêng rồi chỉ vật ná. Có ai... châu này vọt tới. Nhóm tay tiết tới xong chùm nuôi bẹt bị rọt tới. Tại bởi nhóm thật lạc luôn chứ à thật lại tinh thân ám ọt cổ bề. Chẳng nhóm trở tinh á sở rắn hay nhóm trở bằng thèm. Nẹ xong tiến ao tầm miên à sai giờ than tè sở bánh xong lôi rọt bàn. Tại bà ọt mình ạ sai ở thang, tè sắp bái xong bà này con. Ná. Chẳng chỉ vật bộ khi nhóm nâng. Khi nhóm trời lụa ấy ấy để khi nhóm mình nâng. Hãy băng xong bùm nấu, hãy xong mán nhóm. Nhóm châu nị vọt. Nâng nhóm chong phải hợp chẳng á. Chẳng hãy bàn chìa cao ý bì khi nhóm sửa xe ẩm bì ca lầm bạ bọc nhóm nhóm bằng hàng. Chỉ vật bọc nhóm. Bọn phá ôn con khám môi cờ khờ nháy nhóm nhắm mà đón. Bị nạ đầy bốn ọ mà rôi chiêng. Bà tờ hàng. Tẹc, xong bay nhóm gò thông. Lan gà bà gò chả ân. Tàn tích tiết. Ná. Tàn tích tiết. Khi nhóm trời lụa chào lọ hai. Đàm bấy xong rõ tùm ngôn nâng.
song bẩm nó kế hay sao mán vô một tục châu nị vọt chỉ vất ẩm rích chăng á bỏ bốn tờ bốn ọt miên tẹt nở nở phạt mần cáo ấy máu miên tẹt nở cáo ấy máu miên tẹt thùm nở và thùm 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 lụa cháu là thùm tờ nơi là tôi bình nế ọt ách nơi à thùm nâng là hốt đi bà nơi à thùm nâng là hốt ọt ách rồi bà nè chẳng khi ông chọn phép tha nẹ thư ca nó còn pram OLC đôi ở khnê nẹ thư ca nẹ rô si miền pêl xâm ra miền pêl châu nì vọt đôi khnê phân tài quả là tha bà mình triêm lại khá nạ tế châu nì vọt về khỏa khát nhé khi ông đi dây bì ca lâm bạc chẳng nhé nơi gặp rịch hay nhóm xong phép tha chỉ vứt nơi ở rộp much much better than life in America. Chỉ vứt nơi bà tế ở rộp sưu chiên. Hai miên nạ chung áo thắng cho ảm rích mà hà ảm nà nhưng mà có vì mình sưu đôi ở rộp ở tế. Ở rộp sẵn cung kế kì riêp chóm chìa bạp sẵn cung nị dùng. European country follow democratic socialism. Chẳng kì dọc chất tục đắc đó là ca riêng chăm chỉ vật mà nụ. Chỉ welfare state. American miên chú mô thà mà hàm nát. Miên chú mô thà chìa bà tê xe rây. Còn tay chi vập hiếp rồi bỏ chôn American và nạ cần đá lùm bạc nà. Nà, đôi cương lắm mẹ. Nà, cương lắm mẹ, bòn kheo mẹ. Các bài chất sắp bài. Nà, nâng sơn đẹp màu tà nào nhóm mà nơi ẩm rịch tà nào nhóm ạ. Bá chong châu nị vót. Việt tố hát tay. Rí thăm. Đó. Hay khi nhóm khơi nhà ẩm rịch căng con chăng đó. Khi nhóm tay đến dây bếp bóng bóng con khuôi bà mình đã khá thạc khi nhóm này dây mình bịt. Nhóm khơi ẩm rịch căng khá. Bóng bê chắc tới của quạt nhạp đó. Ẩm rịch căng khá. Tịnh tịch quạt bài mục tịnh tịch quạt bài mục á cái vay quạt bài phê chơi chăng đăng mấy ban quạt bài phê chơi phụ quạt miên lôi từ chùa tiền nơi cả lại xong thì xong còn làm đăng ấy cả na dương quạt miên lôi từ chùa tiền nơi phum là o nơi dương nơi chỉ mui phụ chào nữa hay chào về khơi dương căn chưa chùa đa cao cao bà dương chia gì với chơi mai á việc thẹp bị khảo ý. Miền mà đô la có vô, miền pi đô la có vô. Hay bà về khơi dương vô mà hộp mà bịp xa. Việc tẹt cặp liêng dương. Vô sạp ông mà hộp dương, cái dương đang thơ mạch bạch này. Dê dê American mà chân uôn gọt chân chết bạch khám ai ưu nè. Khả nề viên nè. Hàm này, bạch cho mọc. So thầm em, what happened? They robbed me. Người phụ lộn cái nhóm, nhóm nơi phùm năng. Tăng phí phụ về toàn cản. Về tình yêu đôi khăn nha. Hay nì dây tao ọt chứa, nè đâm chua bọt chứa đi. Nó. Khám ai dương mà chân nuôn sọc ngay miên cậu ông cháu miên tèm miên sọ bánh tên nơi cho môi kê chân tới xì lôi rót bán ọt ấy đi. Khăn nha mày căng khá lạc năng á. Kì vai bay phân ê. Hay hướng năng cao nó chung vinh khá nhóm năng. Nó. Hay chuôn cao tới khá liên bà rây. Mong vô khi nhóm. Chém. Nặt nhóm tới nhóm khóa đầm phê bè anh xên nè. Chăm ngay khảo nhóm ao. Bạn ta ngay khảo nhóm ao. Quạt phùm phê chai. Bà tê quạt quạt chú lùa. Chẳng bà xanh chìa chọc thay ở quạt bán. Lụa ở quạt tư. Ta công. Ta tê quạt. Tê quạt quạt bà cài nhang. Hay ta tê khăn bê. Quạt tha dương nâng rửa an quạt. Ây chăng. Bố, mà nữ với tôi, đó tôi là chẳng. Miền ngay môn nữa. Miền bảo chạp mà nè. Chạp kèm, vô sát ta là bỏ lọ lọ. Né, sát ta tầm lại 4 đô la, cao sắp bằng 4 sen, 5 đô la là anh ta. Chạp lại chạp ở cắt. Áo kèm, bay đông, thông thông, đa chanh ta. Khi nhóm stu ta tam, bà bôn nhóm bè ta bong châu nó vinh. Khi nhóm khăn ôi khăn. Bị bố màu lùi. Ivan khi nhau mà. Né.
ប្រពន្ធខ្ញុំថាមកវិញដល់ពេលខ្ញុំក៏មកវិញដែរបងប្អូនខ្ញុំក៏ប្រាប់គាត់ថាបងខ្ញុំស្គាល់គាត់គាត់មិនអីចឹងនេះតែនេះតលខ្លាំងណាស់បងតលខ្លាំងដោយសារល្បែងវាអស់ពីខ្លួនណាស់ចង់ស៊ីក្រេមដឹងធ្វើម៉េចណាឈប់ទៅឲ្យទៅតាណាយើងសុកចិត្តខាតប្រាប់ដល់ដុល្លារ จันบรามันสะอาดแต่ส่องห้ายงอาโอนอันซัวไห่ไห่กัดเรื่องไอ้จะมวยอันบ้านไห่มาเดียลอันฮะโอนอะไรอันแผลไห่มวยไห่เมียนหุกทอดนั่งอ่ะอันหัวไห่เคยเนี่ยสกมายางยุบใบฉน้ำให้บ้านอันเจียมเนื้อกระอันแทะไอ้บ้าน anh ơi kì rô hả anh sọc chất bong lôi ơi kì rô hả khơi hãy anh nâng tới thế anh đo sọc mai mấy ban hả anh ca sấy bàn chèn mà rô rương anh ha các ổn chan bô ra mình xa tay ban sẵn hà dông hãy chui phép ta tình mơ viết ca hết ấy ban chè hả anh miên sở rắc ạ cọ chèn mà rô rương ta ta dây lai sâu ạ miên dây ấy ạ cọ sọc hãy anh chè thắng sừng công hôn sáng ọt là ô sừng công hôn sáng chi cho ê ê hãy chơi tật tha bắt nạt ba mình nữ đôi hãy xong bên nào mà đấy có bay có ba đai à cậu ổn hãy xem anh của anh khơi bà sân chị anh cắn chất tha tự tự hồ hãy tụi bay đọc cho năm đó lực lên tại ngõ hãy xem anh ta anh mình ai thế ai ban cay khuôn tư à cậu ơi ngày nay anh miền khăn tay nè nè anh chung ngon bố anh nói lại mấy bạn chia miền Facebook mấy chia tên chăng anh chung ngon anh xua anh đưa cháu đã chan bố ra à, từ một tiệt dạp bố phôn dạp bên tên nhóm chung ngon bố khơi mấy nhóm chung ngon nhóm chung ngon là cao mong mai ơi bà đau dàng mấy hiền sẽ la dàng mấy kết khinh sẵn công dàng mấy đại kia ọt thư ai dương khắc xó hả hay dương mà đi mắc tay đi cái cao chưa luôn hả anh đang hơi để thắng sừng công hôn sai sừng công ắt sợ lỗ ắt tê nẹ na có chọn sọc nẹ na có chọn sọc tại vì miền mình nữ đây mình chọn sọc chết tự đưa kia tới cả đường na có ổn cai ta con ơi cai ta cai chẳng nơi khang cái nhóm bê ta nắng quạt chọn vô cái rem ở pram đọc đô la tới và bốn nhóm bè thăm bạch ta mấy nhóm squal con mềm nơi chẳng ấy quát mẹ nương trắng quát mẹ nương trắng ấy quát nhá nhá quát mẹ nương trắng ấy bị đám quát quát lọ tê tay đôi lập bài ấy chành ở đó nè nè chành ở đó có rột chẳng thế ban này dương nè lộ đô mẹ khăn tay ao ấy từng ở bàn ấy vô lấy chẳng chi và phép nâng nông sọc ẩm rích nâng có thẻ mẹ khắc có khí khắc khát á chẳng hai bán chìa nhóm nghệ tây này dễ dưỡng sọc mai nhầm thạc bọn phụ ôn ơi cầu nơi nha nha mình bạch bọn phụ ôn ơi cầu nơi cà lai nha nha cô về miên pa nhà ha đai toa là dưỡng cài chân này chẳng hai bán chìa nhóm nị dây prap thà chi và phiệp nhóm bạc chẳng. Né. Tè nhóm thông men. Văn mà khai thở miệng buôn bón nằm bấy bong xong thở nè kìa. Tè nhóm thông á. Né. Tè nhóm thông pram bà tục đầy pinh. Ót đầy ọt đi. Né. À lời là anh bầm pơl bà tục đầy chó. Bà thơ thay em bì điết. Văn mà khai thở bong cái buôn bón. Bong rum lô hả? Ừ. Ờ, bà tốt mà tiết. Bà khai cái đáy. Thầy tật lớn. Mà bọn. Nè. Bà khai là nghe. Thầy tật lớn. Mà bọn bì rồi. Nè. Hay smile đẹp nhóm sạt nà. Nè. Sạt nà. Bạn mà khai bì rồi. Thầy cắt, thầy đạ chi, thầy. Bài thân năm sầm lập mê rốt.
xôn chứ ba nhóm sát ná. Tại bà chúa kê thơ từng ốc bay bòn mà chả nằm. Bà thơ luôn ái ốc mà bòn. Thấy nhé. À nó gọi là tẹt nơi ấy nè. Nè. Gần tẹt nơi ấy. Chẳng to là miền lôi băng. Ok. Nào. Lán nhóm chi. Khiêm chi BMW. Nhá. Nhóm nó sao lán cho cháu nó tẹt bì. Mà chứ nám lan mối tới chai mà bọn. À nâng thay ác rộng. Hay thay đồ bệnh bị âm lập dữ. Đồ bệnh chạy chế. Mình khoác pram rồi đi. Mà chứ nám trời vô áo chiêng. Mơ mà đón tụi bây việc khôi. Mình khôi cái đó áo chiêng thứ. Pram rồi. Hay lan thôi mà đá. Mà chứ nám. Bà hát pram rồi đấy. Đồ bệnh đồ anh tỉnh tôi. Hãy hộp chọc tiệt, hộp chọc bí nẹp đây vào bốn. Khánh mà tết, tàu phô chí nìa thán bí đoàn. Bí đoàn ốc bí rồi. Hãy khá nhóm nhằm chả rán. Bà tê khoái đó mùi bằng chả án. Bà mòn khoái đó mùi, mòn sáo đó mùi. Nhá. Hãy bà sạch cố sẽ bí đồng. Bà cái tôi bà con với tôi buồn. Khi ông từng côi hàng mà nè ánh mà bà khí miên mà rối khi ông nhằm mình chẳng ăn mọt đấy. Đoàn chân tới tụt thống, cái đoàn thống. Bà bánh mến thân ngô tế chọn dễ thật tụt thống, cái đoàn thống với bà chân. Mình chẳng đam bay cầm ai với bà. Thư ca ở tràn. Ở con riêng cho bay, rooster. Con riêng mà chẳng bay mờn. Mà chẳng ăn mà. Châu mà hạt chia lại bay mơn. Ok. Các riêng nơi Phật thầm sạch xa. Mật chung sạch xa. À nụ chia lại. Chia lại mình sao ơi. Lại mà hạt chia lại mình nằm bay mơn còn mồi. Mến thương ngô đi. Trong phía thật cả lại ná của lòng bạc này. Tôi là tật hòm. Nó. Tôi là tật hòm. Hai bà trai mình cực. Vì tôi đã cắt bần thoi chùm này. Né? Né? Vì tôi đã cắt bần thoi chùm này. Hay mũ là hai cái nhóm mà nơi phùm. Nè mến đời xa ấy. Phùm nè mến thầy nè. Tết sợ bay ngọt thầy. Né? Sư mê ai cần phải áp nhầm đăng là sư mê ai chào ta. Xì mình anh xì mình anh xong lôi bàn. Tới Costco. Ất xong lôi bàn đi, my friend. Bố Costco kì lụa large portion. Bà bê tinh tới chả ấn xì của chả ấn đây. Bà chưa dọc lôi bị trăm khai bột mà. Bà xì mình anh chong xong lôi á. Tới supermarket bà bà tè. Thôi mà đàm bà tới Costco ấy. Lớt lên cho xì mình anh mình. Côn chả ấn. Côn pram côn bà mùi. À nâng tới tới Costco. Costco does not save you money. Xin mấy anh chỉ lắm thông mấy cái này dễ phép. Nâng chỉ lắm thông mấy cái nhóm này hồ xí không đăng ạ. À Costco. À xem club. À xây xây nâng à nâng cái tiếp xa rùm. Dương bong về học sập bùm buôn đô la mà chân năm. Dương tự tinh ở văn về thật thao. Mến thao tê. Ná. Bịt bố. À portion để dương tinh với thông. Chẳng bốc sở rốc bà chăm khai tới dương trái trở anh chiên tới supermarket near your home. If you know to shop around in supermarket near your home. Yeah. So Paul N. Tính đặt mà cái đặt lan mà đó xì tích. Bà thuộc xì sạch mà đông xì lăng bị đông. Bà thuộc xì mà pound xì lăng bay pound cả là. People. Dù dù tới tình nhưng mà tốt lại về sau về khấu chi hãy đọc tịch. Phải nhập tới tình tiệt. Costco does not sell much. Là biết đại kỳ xong lối bán nơi sọc ẩm rích. Cứ kỳ tới supermarket các bài phát tế. Hai kỳ riêng rơ tùm ninh. Nơi phêl để về sale kỳ tình màu. Nẹ để tới Costco mình đã thư nẹ mên nè. Believe me, khi nhau mày.
Khi ông nẻ hồ xí lụa đâu khi ông đăng. Nè. Chẳng ở vay được khi ông rìa bà rộp nâng cứ chong ở dốt lòng bí chỉ vật tê. Nè khá kì tháo. Trời mà chẳng bàn về tật can trường hôn xài. Mà ông bí vừa hồ xí là ham chẳng á. Nơi sợ ông rịnh. Phải áp ta nè ngơi. Anh phải áp kê ta là ham bà nè. À là ham thân là anh nha ngay. Lơ à anh bí rồi chôn à nè. Credit card anh ở miền biển lê à niên ơi. À bắn cho bẹt credit nâng ở đài miền biển lê màu rè anh bong phót phót đó khai. Anh miền ta lôn thông đi. Bạn anh có một giấy phép ở khám ai nâng ở chế đắp hướng bà ba. Hay ở chế hình xóm. Còn mà anh thằng ngô thằng anh cổ nâng ảnh trong mơ nghi anh thằng anh nâng ổn nà. Nâng sọc ẩm rích mẹ khá kì thác nhóm lên lập bài anh tiết. Nhóm nâng sọc ẩm rích ở chế lên lập bài nhẹ bỏ bồn. Ất chết lên là bài nè. Tao sọc nát nhưng mà chết lên nè. Nhưng mà chết lên là bài nè. Tại đây khi nhóm này dây bị bồn chê. Khi nhóm chóng ai mà nụ hướng vô là thà đàm bây sở nóc. Vì tôi tạo lòng bạc môn. Ất mên ấy. Này tệ. À lỡ tì hoa lỡ tì hoa đôi lộ hồn xa anh chăng. Côn trái gọt ruột nơi sọc ruột là xa ấy. Lại xa gọt phát đô chỉ vết. Dương ọt chôl chất gọt dương thao ôi hôn xanh cái chết vua này giòn vua này. Nhưng phải áp tư. Bà khoản là thư cái chết vua thư là giòn vua này bán khai bạc tư chỉ hôn xanh này không chờ lòng. Hôn xanh hên bắt đầu bắt đạch chỉ vết. Bán chỉ gọt khai tư chia mê đặc nôn của bố dọc ngay nơi bà tê Campuchia con trái gọt bổ nơi xấu vô. Bà tốt mà tiết đôi chỉ bộ mần trái CPP. Mà chỉ nguồn tàu tê để kê miền lươn nè. Tại mà chỉ nguồn thống kê to su tăng bị chật bầm buồn màu. Nè. Hay đọc bê dưỡng dưỡng khăn nâng kê dưỡng điêl kê sao đà kê nâng à giòn kê nâng kê chạc kê nâng à là nguồn à y. Để kê đọc bà nâng mà bị kê to su. Kê to su tăng bị giờ mây kê nâu cho mùi Việt Nam. Là hốt sở mây kê economic blockade. Nè. Post lên khám ai. Chết thật kết một chân à. Các ôn ai chết kết một chân. À các ôn ai rốt nơi nà. À các ôn. À các ôn ai mình rốt nơi sọc khám ai. Hai ai nơi sọc khám ai. Sọc ngay sọc khám ai nè nà riêp ai rốt. Các ôn. Các ôn khám ui. Chúng mô post lên nâng nà. À các ôn ai chạy hôn nơi sọc khám ai. Nè nà riêp ai. Sừng cung nâng riêp đôi cả nạ. Bạc bạc chế chôn nè căn nà. Mình chân à các ôn. À các ôn anh bênh chất cái đó, mình bênh chất cái đó ấy có. Các ôn anh, mình mên chỉ nè riêp sân công nâng ấy, nè riêp sân công nâng cứ xe bè bè. Nà các ôn. À lâu, anh vô anh. Bà sân chỉ hãy mình bênh chất thả anh nâng chìa dòng. Nà. Anh sẽ bè hãy của bạn đây à các ôn. À các ôn lên, à post lên, P-O-Z-Z lên. Anh sẽ bè hãy của bạn đây, anh sẽ bè hãy. Anh chỉ bà hóa tự sẽ bè hãy đó sọc mai tiệt. Bạn hãy anh bằng cách xung công mùi rô tay tam ca bên chất bảo hãy anh đại mẹ nà chôn mà. Chẳng hai anh dễ nâng ọt bàn ca tê. Bà xanh chị ta khăn hãy nha tam bất nà hãy anh thắc tật đô à chôn đê. Tăng mai tăng ư tăng chị đôn chị ta hãy. Bà xanh nơi rô bị chất bằng buôn máu thắc tật đô à chôn đê. Vô là nở con. Hay mũ ấy nữa đôi chìa miên bạc mùi phó ngay khơi mũ bạc nâng. Hãy anh co sang xung công mùi ba này nữa. Hãy anh co sang ọt ba nè các ôn. Tại anh co sang khuôn ba nè nè. Ất toàn miền. À nà quật nè lời chạc ôn. Chẳng công mơ nghe kê ta. Công tập ba nè giòn nè công ấy nè hãy ọt cao các ba lại mau thế. Anh mơ mục ấy nè tâm cao khảo chất bằng buôn nè. Nè. Vô là nữ. Hãy anh phát tất cái đo vuôn thế. Hãy miền đai lưu sâu anh cho một dây phía xôn đà ra biếm cái đó dùn tâm chết và chê tập tay rồi mai khảo ấy đi. Vô lên đi. Hãy chụp tôi à các ôn ơi. À lấy, anh sẽ bé hãy ngày nào có bán này, anh co sang sân công mùi ở bán mà. Bà sân chê ta nơi rô, anh chỉ có bán hoặc luôn anh. Hãy anh ọt chi thông ở đây, anh chỉ first class tiệt. Vì bố bì mơn chiêng nè. Anh chỉ first class, tôi sẽ bé hãy, hãy đã like show tiệt. Hãy anh co sang sân công mùi để anh bình chặt bàn á. Tại hãy anh mà điên nữa nghe.
Anh chú anh cái tẹo viên cái phliêng đê. Dơ nơ. Hay anh khơi mua cái tóc ấy nâng xong thay ta à bạ môi nâng. À bạ ban dùm đây nâng. Anh xua mê anh mơ. Có sang sân công ban nê. Nơi ta lứt cái đất ách à dông nê. Anh phép anh. Dơ nơ à con. Tò tiệt. Công gì. Anh chơi nà ơi. Anh chơi tụng bộ ấy nà. นะอ้ายนี่ฉลองสังคมอยู่ให้นะปีมุ่นไหนสดับปีพวกอ้ายนิยายเกียงโกให้อย่าเจ๊กอสร้างคลุนให้ท่านมันโจ๊ะจัดอ้ายจังเด้อปั้นอ้ายจ้องเปรียบอ้ายท่าอ้ายรีบจอมคลุนตื้อสเปะให้ดอลเปะมุกให้นี่ให้ก่อสร้างอ้ายก็ไอ้ ไอ้ก็โดไอ้เลี้ยงมันจะแร่ฟองไอ้เห็นในยีทำมาปะมาปูดไอ้บ้านตะมอเต้ไอ้มันยุ่งไอ้ตังอ้อสังคมสอบไงเนี่ยเนี่ยน่าเรียบจอมอาซอมเรียงซีเวียมาเรียบจอมไหมร้านนรสมาเรียบจอมไหมเอ้ยไอ้มาเรียบจอมไหมวิจิสังคมได้เนี่ยเนี่ยเกเรียบ ให้แน่น่าแน่ชนะกันนะปะปะเจจนอะโอนจังไงเต๋อเจ๊กไก่ชนะไอ้ดังเงินเด็กน้องสังคมสองไงยะเมียนขมายมันจะโน่นก็เป็นจัดนะปะเจจนเต๋อเมียนขมายมาจะโน่นเด็กก็เก๋เหมือนเป็นจัดเต๋อปะเนี่ยคลาสกิชลาดเก๋โหซีเมียนบานเจ้าสลบให้หายโยเปิลตาม Facebook มาดีลอันอันอย่ายองอันไหนนะอันนั่งมาเรียกหน้ากับโอน ไอ้ได้เคยอันออมออมเปิลมากระดาษได้ไอ้ได้เคยอันโจลจุบเลี้ยงกับนาปะได้ไอ้ได้เคยอันจะทอดจะมวยมันไตรจวนโพสิวีได้ให้ก่อนนะอันการจึงติงตัวนั่งเวทเตอร์ไอ้ยาเอ้ยอันช่วยเอาไอ้บานซอกพองไปปลุกกับปูใหญ่ปะไอ้นี่ก่อนนะบานตะมอเต้ ก่อนนึกจับนึกกระโปรงสาวนึงกรุนตั้งเมตั้งเกยให้คลังใส่ให้อตอนก่อสร้างบ้านเนี่ยก็โอนให้เมียนจำไม่กี่จับใบดับเนี่ยนึกกระโปรงสาวกรุนตั้งเมตั้งเกยไม่ก็ให้มันเจนจะโตวะโอ้อันจังจอดเตะก็เอาตาจอดอย่าก็โอนอันเคยมุกกระตับไปเปลี่ยนเลย มันจังไห้ชกบ้านชกตื้อกมดื้อนะกมไอ้ไอ้บองพ่อโอนแบบเขียมเลยสอบขมายเขียมอาตัยเจี๋ยเนี่ยตัวแปรสุดไอ้การนี่ไม่ได้สอบอะไรนะเขียมเลยสอบอะไรเขียมเมียนขวบบายเสียนะ Khiêm này dây ở lỡ tựa, cái nó cắn chương rồi chán tịnh tôi vậy anh nhờ dòng. Bà anh bà cái anh mới có mình lực bà anh ta thơ đây thơ mây thơ, anh lưu sâu ta thơ đây thơ mây nè. Mới có mình ta bà cái đây thơ mây ta tình có Venezuela ấy mùi thơ ta bà cái. Ai công ụt, anh lưu sâu cái đây nhà rương bà cái tật đây thơ mây nè. Nha? Nha? ซีเมนจูบ่าเพลือก่อนหนังกุยยกผมนำเกดโดยซีเมนจูไอ้ If it is so stupid like you just to find fault of other when you do shit you always in the right position my friend ซีเมนจูไอ้อาจนึกข้างตรึกละโหดปีพรุ่งกรันแต่ปากกัดในข้างตรึกแต่เมียนเพื่อกบาลอาจไอ้บานเด้ Okay, that's why I use the language to hit your nerve. Nah? A piece of trash like you, who does nothing and only find fault of other, it's so convenient, my friend. You can give me any comment you want, but you do shit to your own motherland. You contribute shit. So do you think that you are having higher honor than I am?
sư mênh chua công sâu bê. Cô nạc cổ rút nhóm tớ, để nhóm không bằng gì, để anh ọt gì nè. Anh nên thức bằng lại chứ. Anh còn cô chăm chạp cầm hôn ta. Vô lê. Anh nè, cô chạp cầm hôn kê chạy chạp bà này. Nế. Bà mình chưa tới cái thẹt bà sư mênh chua anh mà chưa mở bằng khăn kì. Vô lê. Đôi chứ này công sâu bê. Công sâu bê, anh cô chạp cầm hôn kê công sâu bê. Đôi miền lục khu mùi nơi sọc Amrit. Quát PhD. Khang Economics. Khmer. Nó. Quát thua bằng riêng nơi John Hopkins University tiệt. Quát khơi anh chẳng cung Khmer sẽ khó thằng ọ. Nó. Bánh đăng cao quát từ sông ca nghe đại sẽ nụ thơ. Quát ọt hiên hai hôn sai anh ta có bọt chết ở giòn nghe. Đọc bê quạt vớt mà vinh quạt sluộc nê cho mùi ràn nở rớt ọt bàn ca nghe thơ. Cảm ơn he wanted to be Minister of National Economy. Đọc bê quạt ọt mà vinh quạt chê tăng ràng si quạt chê tăng ràn nở rớt quạt chê tăng hôn sàn. Hai source of argument quạt quạt căn dập hơ bọt bùi tính nhé. Bùi tính chê Colonel of the Vietnamese Army. Chứ mùi quạt bùi tính. Căn dập hơ nâng chê tay là hẹ chê argument. Chê kê chê anh. Nâng à mà xìa professor mùi sọ ngay nè. Mà rịnh toàn ngọt nè lại đi. Hả? Ok. Sư mêng anh ở miên thư ấy tê. Ngươi chạp cầm hô kê. Kê không bằng dê. À mà nước đã kê dê kê tay ta miên ca khó chuộng. Hả? Hay sấy. Khuôn anh nâng sọ mê hế. Chê ta tơ á. Chẳng bằng thà à mà nữ ọt thương coi chăm chạp cầm hôn đi chết tạp ba này. Nó. While you do shit. Mạch phô anh ai thế. Mà nữ đã ọt thơ ca ai cái đồ ấy nâng tự phô anh ai say ca. Mình vô lưỡng. Chẳng hai bằng khi nhóm dây phía thà. Nữ bê đài kê mà chê bồn khi nhóm. Ọt miên à chạy ná tự chúi bà đá gà nẹ mà chê nâng tê. Đôi xì mình chú anh chạy đàm. Như thế? Ất thơ ách ấy tặng ọ. Bạn tái chế mơ cầm hồ. À rương mơ cầm hồ nó nghe ta. Vô nữ. Nghe ta. Bị bố mà nuôi dưỡng thôi cá nó không pressure. Đáp ba nè. Nè. À nâng chân nè. Nâng ọ vô lờ. Đại khi nhóm tục ai nơi lai sâu, khi nhóm mình đăng ra si mênh chưa ai kết giảng mạch. Si mênh chưa ai chưa mà nụ kết thở. Bọn tay à nâng cái hai thả ạch trời. Trời khá bà lạc. À kết trời nâng kể nó kết tế bà nó khi mênh thơ ấy tế. Mênh mà nụ chân á. Đại mô bà đau khi nhóm. Tì mùi bà đau khi nhóm thả chạy đăng bà nâng mình cua nà càng chương hồn sàn đi. Khi nhóm mênh càng chương ấy hồn sàn. Khi nhóm gắn là communicate ta. Lục hôn sáng ở đây là bừng khi nhóm ở tờ cánh trường gọi thế. Quán tâm mà nụ đây cờ rụp, dần đạch đại châu hôn sáng là rộp lệch. Mơ khi nhóm bên đây tờ sọc khám ai tờ ai bỏ hôn sáng bị cao nè. Bàn tay mơ khơi khi nhóm nâng việc ăn chiên sư mê anh chẳng ai nè. À ọt thư ai chạy xót nâng nè. Cần là rốt ta mà kê luôn ai nha nghe. Việc thay thân ôi chuyện hiểm. Mơ si mê ai kích tha si mê ai thay thân ôi chuyện hiểm. Nhưng mê chú lô tê. Bà nó công sâu bà đau bê. Ba ngày nào mùi si mê chú ai khinh kia mà chê nhóm phải ta nè. Nè ai mà chê chê em sống nó ọt thử thế. À nâng. Bạn khi nhóm vô khơi nhà sư mây chìa ấy, mà nữ phê cho mùi khi nhóm. À nên coi ngộp, chăm ta vô cầm hộ khi nhóm. À kê mà chê khi nhóm, ọt miên mà chui ca bia ấy đi. Hãy khá luôn trâu sao ấy. Nơi ta ngay nhóm block cháu đi, hãy có chong nhóm block cháu. Khi nhóm ảnh nắt đi, ọt nhìn coi sạp lên ta. Mà nữ cầm chân, ọt miên tự tuôn khó trâu sẵn cung ấy mà, dễ ấy. Ngộp.
Vô nữ. Vô đi. Dương ọt thư ấy tế. Dương mến chứ Good Samaritan nè. Ở tia hô nhóm nữ lộ đồ dọc ngày. Lán bọc mà nữ mà nẹ nâng phá Khiom lực tù sắp hai bẹt. À nâng kì hai thá dọc chất tục đạp. Khmer chuộc niên bông cặp kì nét nhóm hai bà lì. À nâng kì hai dọc chất tục đạp. Khiom thư lai xấu xì mình anh cùi bài phân nét bà lòng lăng mơ kì chê khiom ọt mọt. Tai chết mà bà đá ư khiom. Bịa khiom chết, bịa khiom chó. Mấy cái anh mân thơ. Khiom bạp rừng mùi tiền. Tăng bị khiom chết thư lai xấu máu miên khmai khlắc. Cái message mà khiêm. Khiêm ọt bà càng nê con khmênh về tháng lưu bu xong chui như vậy ní. Xong chui như vậy nô. Lõm xong chui như vậy ní. Chui như vậy nô. À nâng ọt bà càng nê bộ khmênh cho khiêm như vậy. Bạn miên à khắp hào cảnh chá. Skoal khiêm. James à. You should say this. You should say that. James ái thần diện chá. James ái thần diện cho. Cá ọt toàn miên Facebook khiêm là ngờ gì sẽ đây. Mẹ à nét mà phép khiêm. Nè. Là ngờ gì sẽ đây khỏi thần diện chá. Diện cho. Khi ông chong tạo ai ạch. Khi ông chong phải thả ạch ơi. Ti mùi ạch anh thử không phẩn thư mách là ứng ạ gì giờ đây ạ bạn. Hai ạch anh nị dây khuôn anh thử. Mến mà prơ anh ạ anh dây tê. Vì bố ạ khám áo ạ nâng việc prap khi ông ở khi ông dây. Bà sân dịch khi ông miên cuộc thân ạ rư miên ba nhà hai kì chê khi ông. Việc sắp phải ta xong hai kì chê ở trên sắp không. Anh đang hai attitude là biết xì mình chua ai nè. Nhớ lẽ. Bà mình chưa tiếc nhóm ốp ở má đi. Thà xóm răng xí tờ căn nai chọc mai. Hai hôn sáng kì chắc đặt. Sẽ là cái đây. CPP kìm lê chào. Bố áp bà bê thọc lan căn nai. Xì mình chua ai. Nâng chui chôm chênh cùng nít thà nè. Chêm sọc nâng gọn chăng ạ. Gọn căn chương chăng ạ. Hãy quát nước mà nước ớt lỡ đấy. Hãy bà xanh trên miền khách đây. Đọ xin chết nhóm bìa mà đấy chết. Bà hai xì mênh chú ai tầm mong chú chú xin nhê thàn tiết. Nâng mà nước cả giáo xì mênh chú ai. Nâng à cả giáo xì lạ chăng. Tới đăng. Vì bố mà nước trở nên á. À nâng khám ai cái hai bố à xì lạ. Bố à mình chết khó. Vô lấy. Khi nhóm đá cho mỗi mất phép à giúp đó học supply cho năm nhóm đăng tặng ọt. Khi nhóm mến đăng tê. Ba sân chìa sai khan sai nâng á. Xong ràng xì lăng căn nát nhá. Ngọp bộ nâng chào mô rôm nhóm ngọp. Khi nhóm nâng khắp bọt chìa thay. Còn thằng dê cho mỗi rệt chá hôn sai nâng á. Nhóm phép tư. Okay. Anh chăng hai bạn chỉ miên khám ai mà chỉ nuôn cái châu dùn. Khám ai mà chỉ nuôn cái châu chân. Khám ai mà chỉ nuôn cái châu thái bị bố kỳ chư chạp. Kỳ chư chạp. Dô lê, dô thăm mạch bạn kỳ chư chạp ấy. Kỳ sở lãnh khám ai na. Bàn tay khám ai trở anh tài thơ kê anh chăng. Hả? Ơi, bỏ lê ngay, ta bỏ lọc anh cho. Vì bố hãy anh sẽ đập ọt bàn, nóm khá tới con. Nha? Nha? Vô lê? Số sợ đây là cụ bệt. Chân à? Chân đòi dừng kết sắp sắp tới khám ai chôl dùn, khám ai chôl chân, khám ai chôl xiên. Khi ông ọt bà tô kê thì. Bị bố kỳ đoàn cò. Khóc trâu hình tĩnh tuyết nên không chờ nào ông khám ai sắp tạc bọt chết. Né? Hai bà bán chân nhạc vinh sắp tạc chọn vô kê tờ xâm lạp. Mình ai kê chôn vô nè. Né? À lấy lướt vô xã khay căm xâm thách đại chô hôn xa anh mòn dậy. Ai xin mình chua anh rư còn nè na đây mình cho chất hôn sai nâng tớ bẹt sẽ bài chương hôn sai bẹt có ai hôn sai nè hai thua luôn chìa hôn sai cho nam chật bẩm bẩn tăng ná
tới na để kê phổ tới vay Việt Nam hay tới lọt mà vinh kê chập nơi chung vinh luôn kê chập nè nơi chung vinh luôn kê chập ở liền kê sầm lấp nơi mốc chung vinh luôn ông cặp hiệp quạt kê sầm lấp ở quạt tới na quạt tới na quạt tới chuột à xong rang xin ở Paris ba nè nè quạt hốt mò xiêm ba nè quạt nơi phùng phịa bố pia quạt nơi phùng phịa nè quạt nơi bố pia nơi phùng chàm quạt rốt mò ở lạch ban nè rốt đôi khi nhóm ban nè rốt ọt bàn chẳng mục sử nhà mình đã pi đi cứ tay ca ớt hai bà tay ca ớt mình rốt cứ ngọt đôi khi nhóm chẳng khi nhóm ọt mình rốt tay Việt Nam ban nè mình ở rốt mặt thầy nè chẳng là khi nông tích tập hiếp và bỏ lộ hôn sáng cho nam chất phẩm phẩm giang mạch ok và tốt mà tiết Việt Nam vay Campuchia bị chất phẩm phẩm đó khảo mà tiết Việt Nam vay trong khảo năm chất phẩm bay chất phẩm bốn châu can cắp bởi tế Campuchia nè à khu môi xôn đà ra về cát màu nhé à khu môi môi tiết mua hai vạn nà à nâng sắt tay chương chay căn chương hột căn chương xong ràng xì nhé à hai vạn nà nơi Japan à xôn đà ra sọc ngay cầm phương tay tại xong bài kê xì nơi sọc bèng nhé à lấy vô tập pi nâng thơ cầm ru bà nè à bộ nâng mạch ban chia à xôn đà ra ọt rốt chanh mò lạch vì bố mai ơ về cho phong nơi không bà tê cam chia cho mùi Việt Nam vô lê vô lê hai tăng bì à xôn đà ra về hiến chọp mò ấy về thơ cừu tê xin ạ về chi ấy viên châm plauk về rô thế viên châm ban tập plauk về mà rô nè nế về tập thơ xây tiết ban khi nê rô tập bản năng khi nhóm ọt miên bản thao xôn đà ra tê bản tay vì ọt miên ấy tê vì miên tà mà giang nế còn là vì trong bằng hai anh thà vì mến chìa bộ Việt Nam vì thơ ư ấy chăng tê vì chú lô khi nê chú mùi ẩn lịp phi ấy chăng tê nế đoàn khảo ý máu vì nó khơi nhổ là biếp vì chanh mà kẻ tê đoàn vì chanh mà kẻ mà vì thơ vì bà chia thật bà tay ấy hôn sàn đồ ấy chăng tê chứ không cao xôn đà ra nơi sọc khám ai nó mấy cầu về mặt đô hôn sáng à lấy hôm xua đôi cháu đáy lưu sâu xôn đà ra này dê em bị ca phạc đô hôn sáng ấy à xôn đà ra cho mùi bộ LDP đôi khía khám yên phạc đô hôn sáng ấy à rốt ta cho mùi hôn sáng bần đọc bê xôn đà ra chanh mà sọc khéo sẽ ta đô hôn sáng ấy riêng rốt bê là nó không sẽ cứ đô hôn sáng hôn bần tay phép bất này nè phép bất cứ hôn sáng ớt miền tây na nơi không bởi tế Campuchia chứ mà à xôn đà ra viên nẹ đồ viên đồ là hốt viên mau à mê rích nè hố bài xì mân cực hố cái lãnh nâng bán thì tây bọc bèng à hai văn nà xô viên tình mơ viên cá ớt nơi dùm ai nà viên cá ớt dùm ai dù ăn chồn hay chồng mạch có viên mần đó luôn viên bì dù ăn à lấy nâng viên điên rồi bọc hôn sáng sắt rồi bọc đề để chàn bạn là tam ca bết mai ơi hai văn na hai na hai văn na biêm cái đo yuan phật tắc ác hôn sai lốt mà hả ok phật tắc ác hôn sai lốt nó tranh mà đo chứ bôn cho James Sock vậy James Sock về Việt Nam vay Campuchia năm trận bơ James Sock miền nào nông đi ไอ้เปิลให้นมันเรียบจำรัฐบาลปีแปดสิบปีมาเราแปดสิบบุญเช่นสอนนั่นนั่งเต้นะรัฐบาลรัฐกัมพูชีปีแปดสิบบุญเราต้องการสมุยเช่นสอนนั่นนั่งเต้ให้ไม่เจมส์สอบคลายเตจีอายองมันช่างกลมประหลอบเว้ยปู่ให้ใบตะอาจยวนให้ทงทอดได้มาไอ้ใจไปเจอตะไตจึงอัง
Anh ở miền bàn tầng năng nông thế. Hay công phơ. Hả? Anh năng cứ phép bất. Để khi ông ọt ai cho chanh đi. Khi ông sốc sở quân năng mình cho chanh đạch khát. Vì bố khi ông ọt miền chụp bẹn nè. Hay khi ông ọt miền tờ xa cốp ấy có thế. Chẳng à. Chẳng hai ban chia miền nè nà mẹ nghe khi ông nhóm plau ngồi với siêu mây chúa cái nè nè căn sờ thò này dùng không chém sát tần dễ ấy tới siêu mây chúa chia cái lư sâu phèn nhé tới toán cái mau phẩm mát ca tiên chém sóc ở dụ đó học supply cho nắm siêu mây chúa ắt đắng chẳng hai ban nhóm phải học ngày nay ở vô ta để khi ông tụt ao nơi sập nè nực hơn ta còn là sập tê tê cầm phơ khi ông đang chặt nè ai hay chặt nè ai nè bờ sân hôn sai là lia hay xong rồi si lang can nằm nát nè ai chôm crum cho mùi cây bát ai phục nè ai nè si lạ khẳng trâu ta nè ai không thể ai chạy tê nè ai còn là chuyện mình nuốt đang coi nghiêm ọt thứ chăm tật trâu ngay chỗ này nhóm nhóm miên dục bò vẫn không chấn lắm nè không chấn lắm nè nè cô chùm hô nhóm chụp bản nè ở dùl cô chùm hô nhóm chụp bản nè mình phải lắm bà cầu đi anh ấy ớt thơ chăm là trâu không biết ai khó hả anh đang chăng chăng nên sọc ảm rích nâng á hả khi ông này dê dầm phi chỉ vết lùm bạ lùm bánh ấy nâng đam bay ảo dương nâng không prăng thế hay chia nâng khí tư đưa ạc ôn chăng phải ạc ôn tha ạc ôn ơi anh mà bà mát ca tiền ấy à hả anh mau phải mát cá tiền ta anh thấy tiết ta có chọc tờ hời hả ừ tôi sợ phô anh chăng à đọc mơn đô la hãy vô mọi anh mà làm bài ta phải ọt miền đi hãy cầm dây nôm bạ ta bỏ phải trao đi vô lấy cầm thai hãy vô đọc mơn vô mà liên cả anh tự tu bàn đây no kangaroo some to ronald son khi ông men mình nói perfect man nè but I did nothing wrong to my motherland I never commit crime against my motherland khi ông ắt đại ban thơ ấy bị chăng nâng mệt phù mê ắt đấy hay khi ông mình đại yộc khmai na thơ ao miền tục tục hay khi ông mình đại miền khi ông mình đại miền sống bay tại bong pha ôn khăm hai cả hôm sống bay tại kru để rê ca sầm lắp bong khi ông nơi nông sầm ai khăm hai cả hôm khi ông miên ở các song sắc của khi ông mình thơ phong bị pru khi ông trăng khơi thà ta quạt miên chỉ vật đôi mà đạch bong pro khi ông mà tại bàn kru chỉ ti sờ lạnh bọc quạt đại chia cầm hai bao khăm hai cả hôm nưng rê ca từ sọc oi mà chập vô từ sầm lắp nơi băng priêng đọc tầng rô hả khi ông miên ở các song sắt tay đòi mà đai khi ông gọt prap tha pia mình bắt vô pia tới chóng hay khi ông luôn ai nâng vì ọt miên hăng xa từ song sắt khi ông sóc chất đa chanh cào mau lục rù nâng gọt cao chừng ngư stroke môn nâng gọt slap gọt về tình yên à dù chân nam à nơi vọt cô gọt về từ nè dù chân ăn nơi vọt cô là hốt đó gọt slap bộ gọt stroke nơi sọc máy đó nơi bê để dù ăn châu gọt rốt châu màu khang sơn sàn bàn mà sân túc gọt vơ từ vinh gọt vơ từ vinh thằng chân á sâu phê ơi ta ca là dụ bà hai lại nhá ta sẽ ăn chân ảnh nha con anh cũng điêu ta thầm mục sva nó sâu phê
ta cao nơi là dụ và hai lại nhá bờ sân là chiên này dây bị đường chong sợi với nhá nát ta ơi hãy chong một thay nẹt môn ta nè ta này dây tập pim nốt tê nè ri kê sờ lan ta một con ai chanh một ta thì cả nơi bị khmê nhau con công điêu ta thầm một xoài học supply một nè bản năng tại vì môn năng sạch chiên ai chai nè hai bờ sân na chè ca nông ta dụ phải là ai nha ai hai mình lư tê con nè vì bố chỉ vật ta nè không ca sắc xa ở trăm bạc trọng xa đây đi có nè cái sáng đáy cái bạc áo ấy nè rộp xam sắp lang lơ xa mái ta hãy đăng đi mà nước bảo đại nơi riêng à nụ chia lai lang lơ xảy bạc cái sáng đáy áo ấy rộp lịch nhá đang phổ năng say ấy, tì mũi phổ năng sừng há, tì pí riêng bậc cai, một hải ní ấy, anh vô cắt ác, mình cắt phong, hải sao này sao chứ anh, sao mai giờ lời hải miền tây miền bắc sao sao cục sao mai bị đám sao mai ta miền ta sao bú đông cọ sọ hay năng kẻ sọ đây anh em, chẳng còn mơ nghe ta, còn tha hướng hiền chứ nè ta, xong bây giờ trăng sấy cũng chứ nè ta phong, hồ sĩ cũng chứ nè ta phong. Hay anh mà đi ta thầm một spa một ấy. Anh ấy là sao ta mình khăn nghe. Bà ta khăn với nha ta. Dọc ta chua sảy muối. Ôi tự bao cái ba lại anh hái. Khỏi máu. Ôi về nôm đã tiệt. Hái bàn ta tự phẹt lại anh ta. Mẹ chăm ấy. Ta một chèm sọc á. Để anh đi lên á. À lời anh tìm phót. Hãy anh chăng bao sảy muối nắng. Hay à lời nắng. Sảy nắng về nôm đã cái ba lại hay việc phép hành tiết tham việc ớt sẽ là nhảy tệ. Do là nữ sâu phép. Công chân lâm thật thật anh xa hát một phần đằng này nè. Hả? Sở máy nè, sở máy miền lê, miền ấy, miền bê, miền mà sai phong. Hãy công phẩm hát. Sở máy ta hãy tam tam toàn nè. Hãy đăng sở máy ta kì vô tầm lấy xây đấy. Kì miền vô tầm lấy xùm đây đấy. À xong đây, mà tam Facebook ấy, hai kê, à xoa, à sky ấy nâng á, xảy ớt xả lãnh nha. Xảy xong máy ta nha, kì ớt xả lãnh lôi phliêm ấy, kì xả lãnh mà nâng tìm mùi riêng bà kè. Tìm bí miên chạy ra xong bạch. Nha, đó xong máy luôn nó lạ, à bộ chi một tàu lư ấy ấy, cắt sọ dê dê, liệt bẹt, khao bắt khỏi ấy nâng, có kê ớt xả lãnh đa. Chẳng hai ban chỉ con lục thông nơi tì krong phân bình nhưng tam nhai nè ri nơi vật chia lai nâng khăn nâng kê ấy tờ vay đó giả la đó ấy đời xa kia ớt giả lanh hay đó giả máy con ấy nhé giả máy Facebook nhé chuôn cao tới cho camera hay lùi đặt ập cài một tiết chuôn cao múc ớt ban phải hay là các bạn ạc kê phong bạn thấy đặt program đâm bày cài tới hay vô mà đặt profile đâm bày ớt giả lanh đội niên mùi để kia để đây vay mà rồi sàn sập đòn nhưng niên đang mục mà chào mà tô mục mình ban cặp bay cút nhom phong làm cơm cặp bay cút nhom mà lôn trên đang tiệt bàn tay niên đang thọt hụt tới liệt tới ai tích tới hay vô camera đang cài tới cài à sao bay đang lao ngả lôn ngay chẳng ai nức khinh cái sờ lăng chứ mà đây vay mà rồi sàn sập đòn à là chia với nhá to là chia chẳng còn ai sốp hẹn đang na cài luôn còn cái luôn một hãy nữa anh vô mà cắt ách mình bàn phong bố ớt mình chấm này đăng vậy ở về lê nhá nha là cụ phép khmê nhá về ớt đăng về ớt đăng đôi là cụ phép chăng là cụ phép một phần đăng này vì khmê mến thom mà đà đây hay tầm mò mà hiến bàn phép đấy mà nó cả hết máu hiến bàn phép nghe nghe vậy bạch như vậy, doctor mê để sang bỏ vô ấy, thế như vậy đừng ăn phèm nhé. Có một bà hiện đó. Thôi bây giờ mình tít ăn phèm nhé, mối đăng nả, tên đăng côn kế. Sao mãi là cụ bếp, đăng côn kế. Cái ai phèm. Né. Một ạc mê sợt sợt tam Facebook nè. Mình là chuộng thân nhiên, tên đăng côn kế này cái ai. Đăng cà xoay cà phô mê hả? Né. Hay sở nhà bắt, sao mãi là lấy đăng xẹp ấy. Bếp mình bếp cái mình khu cài á. Bà khu mình bạc mình bộ khu mình xài ô châu nông rì chá tê nâng. Mà thư càng kéo nâng. Đói xa đầy lãng thay ấy mình opportunity khá. Tạp bà hẹn nâng ọt mình nè.
chẳng hay ban chân miên khmê yên viên nhiên cục mà. Tạ đo khai đo ngay về tới bà ca bà nhà hát là bà chôl cục. Vì bà chôl cục ta miên cả sai thọt. Miên ấy chẳng tờ. Thế đắt nha, sở máy bị đám bà bà nè nè. Nè. Pù pù khi nhóm chân mà hiến là kẻ ở sốc á. À hà rù bà có kẻ ai lý xong, riêng vô lý xong tầm mùi nè là cụ bệt. Pù pù khi nhóm, bong bong khi nhóm chân mà hiến kẻ ở sốc. Thử bà khám chất dốt bà nhà bì. Vì bố mình nghĩ ban chân mà tệ. Chẳng hãy bán bà đá con khám anh sọng ngay nên ao chết. Cô rúc, ao chết không riêng không ấy. Đó viên mà chê chẳng bằng áp viên tịch tật. Bằng áp viên ao chư. Mình là khá lăng uất kháng cài xung cung. Cài kinh tên hôi ấy bác luôn ai cài mùi phóng. Nha. Chê thì chong cài kê. Nha. Mình là khám anh lăng kê sật. Mục đôi xoa, mục đôi cả bảo cái đô. Ốc bẩm ma đi thằng. Các bà nhóm mục, các bà nhóm được các bà cái đó cho. Nhưng mà dì ở về có. Có xảy cho chất đà niên. Vì phụ về luôn. Về luôn về sạp. Ốc miên com, ốc miên lùm mô. Ốc miên cài ốc. Hãy mứt đó, miên xa nam ấy đi. Làng trăng. Hai rồi viên à, tập bếch nâng á. Đại miên ca chlát vi, chè hổ lối hổ cạ chai nâng á. Hay nâng mục ảnh sực sực, hạt nằm nhiên, ọt cả thơ, hổ lôi chạy sang một tô ọt ban, lụi lụi mai. Miên tay bởi phết ai anh tê để kê sở lành nô. Chôm nay sợi để kê trong ban vào đây lo kê sọc chốt cho anh nhà niên. Nâng ọ dôl, ta hàm trong phẻ vải anh tê, bằng là trong ảnh phlưu phânêch. Anh xem anh là sợi để cái chân dốt vào đây tầm thử tới gần ác quất nó cái vô ạ sợt đôi ai nữa ngay. Phơ phơ hát cưỡng nhiên chi một tô đô thùng đô một bông xỉ măng. Nhá. Ấy nâng cái vô của ai nữa ngay. Vô tờ thơ thơ năm ấy. Nhá. À lấy hơi đá là dê mùi tiên là khmui mùi nữa. Khmui nâng chmua sấy chmua rình da chứ ngay. Mùi mùi tiên chmua ích mùi chmua ích mùi rịt dài chứ chmua sử mai lời khám ai chmua play play nè chmua sẽ chui phép không khmui mùi đầy kê chắp mang ngay nâng khmui nâng khiếm khơi khmui nâng nơi Facebook mục mọt xa ạt bạc khmui nâng chmua rình dài chứ nghe nè chui cài nhóm phong bộc nhóm về mình chắp ở râm đòi hai tấn nè đòi bê l Đó bê khmui nâng nhóm khơi nâng nông Facebook mục mọt xa ạt bạc. Bạc ra dạ. Mục mọt xa ạt bạc. Cung ra dạ. Ok. Mục mọt xa ạt bạc. Cái rõi máu. Xếp ta khơi khmui nâng thọt đạc cho vạc luôn anh. Quả thọt đạc cho vạc luôn anh ấy. Chia political expression. Chia ca bằng hai nơi ẻ giá bọt này vô bài. Nhóm gõ ớt miên tư chất đai. Nước khơi người ta khmấy nha. Nha. Bàn tay khá nhóm à nói ở thòm. Riêng mình không riêng. Rốt xí mình không rốt xí. Mà đai không phận bà cao mau bố bố phùm buôn khai. Ất kết cú tê không phận play politics. Đai khuôn ai ọt miên chê ấy sọt. Đó cao y máu gót gọt chọp cục. Khá nhóm mình chăm là chân ám ná đi gọt chọp cục. Hay khi nhóm có ớt đăng thật chọp cục rừng ấy đây, cào máu quát, có chanh bị cục. Chanh bị cục tới ban rọt vô kê xùm phía. Khi nhóm có ớt ớt. Khi mùi nâng chanh bị cục, khi nhóm ớt ớt. Khi nhóm cào máu khơi khi mùi nâng lụa cỏ mà. Đó khơi lụa cỏ mà, khi nhóm có sợ bài chất, nhóm thắng chanh bị cục mà chạy hồ xì lụa đầu chăng về lõ ná. Cảm ơn mà tiết khi nhóm khơi anh khả mùi nâng miền bà bồn. Khi nhóm chú ý trách ơ tiết. Bị bố khơi anh khả mùi rành dài nâng. Rành dài nâng gọt miền bà bồn nhóm ơ ơ. Cảm ơn mà tiết khơi anh khả mùi nâng miền cồn. Khi nhóm có ơ ơ. Bị bố ai đã khơi anh khả mùi nâng chai hổ xí nhóm ơ ơ. Hả? Xếp ta lấy nâng tay chọp cục tiết. Ta ai kì chạp tiết.
ខ្ញុំពោះខ្ញុំខ្ញុំប្រាប់តាមត្រង់ខ្ញុំអត់មានបានមើលងាយមើលថោក្មួយខ្ញុំចាត់ទុកថាក្មួយនឹងមានជំងឺ mental issue មិនបានជាខ្ញុំចាត់ទុកថាក្មួយនឹងមាន mental issue មិនមើលងាយក្មួយនឹងឯងប៉ុន្តែខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាក្មេងម្នាក់នឹងវាមានជំងឺសតិអារម្មណ៍ពីព្រោះនៅក្នុង political world អ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែ express political expression without any clue មានន័យថាបញ្ចេញទស្សនៈនយោបាយដែលគ្រាន់តែបញ្ចេញទៅហើយអត់មានយល់អីទាំងអស់មានបញ្ហាឡាតែតែគឺបញ្ហាខួរក្បាលយល់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំអាណិតហើយណាខ្ញុំអាណិតហើយ ចុះមិនបានរេចការគេចាប់អានឹងរឿងរេចការខ្ញុំអត់មានចង់ឲ្យចាប់ទេតែវាមានហេតុណាវាមានហេតុហើយមិនមែនជាអ្នកចេះនយោបាយទេគឺជាអ្នកមានជំងឺក្មួយមួយហ្នឹងណាមានជំងឺណាណាមានជំងឺដែលមិនអាចទីមួយគ្នាមានប្រពន្ធហើយ អត់គិតស្រឡាញ់ប្រពន្ធនាំនេះរស់ស៊ីធ្វើការទេមានទាំងកូនតូចទៀតអត់គិតទេទៅបង្កើតបញ្ហាឲ្យជាប់កន់ខ្លួនខ្មែរយើងពីដើមគេហៅថាយោជាប់នៅទបៀតក្លៀកនៅមិននៅយោជាប់នៅទបៀតក្លៀកអានេះខ្ញុំនិយាយបើបងប្អូនណាមិនសប្បាយចិត្តជេរខ្ញុំខ្ញុំអត់ខឹងទេ ជេខ្ញុំចោះខ្ញុំអត់ខឹងទេពីព្រោះនេះគឺជាការវិភាកបស់ខ្ញុំក្មួយនឹងឈឺហើយបញ្ហាឡាតែតបញ្ហាខួរក្បាលមិនមែនជាអ្នកស្នេហាជាតិកណ្ដិនហើយទេគឺស្រមើស្រមៃនិយមមានប្រពន្ធអត់ព្រមចាំប្រពន្ធទេអត់ព្រមចាំកូនទេទៅបង្កើតរឿងឲ្យកើតបានជាប់គុកជាប់ច្រវាក់ណាអានោះ អត់មានស្នេហាជាតិអីទេអានឹងគឺអត់ស្គាល់ជាតិអូខេអូឥឡូវនិយាយពីរឿងលោកកែមលៃខ្ញុំឮសូបងប្អូនខ្លះហៅថាលោកបណ្ឌិតកែមលៃណាខ្ញុំសូមអភ័យទោសរហូតមកដល់ម៉ោងនេះខ្ញុំអត់ដឹងថាលោកកែមលៃគាត់មានវិជ្ជាខាងបណ្ឌិតស្អីខ្លះខ្ញុំអត់ដឹងទេពីព្រោះមុនដែល បានត្រូវគេសម្លាប់នឹងខ្ញុំអត់សូវស្គាល់គាត់ទេចំពោះអ្នកដែលយល់ថាគាត់ល្បីល្បាញនឹងលោកអ្នកយល់តែចំណាយខ្ញុំនេះខ្ញុំអត់ស្គាល់លោកកែមលៃទេខ្ញុំបានឃើញមុខលោកកែមលៃផ្លឹបផ្លែតផ្លឹបផ្លែតតាមអាស៊ីសេរីហើយគេតែងហៅគាត់ថាជាអ្នកវិភាកសង្គម ហើយខ្ញុំសូមអភ័យទោសដល់ភរិយាគាត់ហើយខ្ញុំសូមអភ័យទោសអស់លោកអ្នកទាំងអស់ខ្ញុំនិយាយត្រង់ប្រាប់ពីព្រោះវាមានគេចោទខ្ញុំខ្ញុំដាក់ផ្លាកថាជួញគុកគេថាអានអាភាសាសរសេរហ្នឹងគឺជាភាសាកែមលៃអញ្ចឹងក្មួយរាយាហ្នឹងយកភាសាកែមលៃមកសរសេរដាក់ខ្នងអាវខ្ញុំអត់ដឹងទេបងប្អូនអើយខ្ញុំអត់ដឹងទេខ្ញុំអត់ដឹងថានឹងភាសាកែមលៃទេហើយខ្ញុំអត់ស្គាល់កែមលៃទេ ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមស្គាល់កែមលៃមុខផ្លឹបផ្លែតផ្លឹបផ្លែតនៅលើអាស៊ីសេរីដែលនៅពេលនោះខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ថាលោកកែមលៃគាត់ប្រកាសអំពីកិច្ចការមួយដែលគេហៅថា100រាត្រីពេលដែលខ្ញុំឮសូខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមើលមុខគាត់ ហើយក៏ខ្ញុំនិយាយប្រាប់មិត្តភក្តិខ្ញុំខ្ញុំថាបើមានអ្នកណាស្គាល់លោកកែមលៃជួយប្រាប់ផងចង់សិក្សាពីអីក៏សិក្សាទៅតែការប្រកាសវានាំបញ្ហាដាក់ខ្លួនពីព្រោះការសិក្សា 100 រាត្រីតាក់ទងនឹងវត្តមានណាតាក់ទងនឹងវត្តមាន អ្នកខាងកើតយើងណាអញ្ចឹងណាណា
ខ្លាចលោគេប្រកែប្រកាន់ណាចិត្តចឹងចាំងហើយសួមតាឯងតោះកក់តោះខ្មោចតាឯងសួរស្គាល់កែមលីទេហើយអញចង់សួរឯងវិញអាកូនចិត្តចិនចាំងហើយប្រាប់អញមកតើបណ្ឌិតកែមលីនឹងមានគោលទស្សនៈវិជាស្អីហើយអញហ៊ានភ្នាល់មុនឯងប្រាប់អញ អាកូនឯងនឹងក៏អត់ទាំងយល់ផងពោះហែងល្ងងមុខហែងនឹងឯងចេះក្តាប់ទស្សនវិជ្ជាមនុស្សបើចេះដើរតេះដៀលអញអីចេះប៉ុន្តែបើអាកូនឯងចេះស្ដាប់ទស្សនវិជ្ជាអាកូនឯងនៅក្មេងណាឪពុកណាចិត្តចិនចាំងឥឡូវតាទុកឱកាសឲ្យហែងប្រាប់តាមើល ឧត្តមកតិជាទស្សនវិជ្ជារបស់លោកកែមលីគឺអ្វីហើយអញប្រាប់មុនអាចឯងអត់ចេះទេដូច្នេះហើយរឿងអញស្គាល់កែមលីឬមិនស្គាល់កែមលីវាជារឿងធម្មតាពីព្រោះកែមលីមិនមែនជាទស្សនវិទូឬក៏សង្គមវិទូទេហើយអញចង់សួរឯងថាតើពាក្យថាបណ្ឌិតកែមលីនឹងគាត់ជាប់ខាងស្អី ចឹងប្រាប់តាពីរមកទី1ឧត្តមគតិជាទស្សនៈរបស់លោកកែមលីគឺអ្វីដែលគាត់បីថាល្បីនោះ What is his social philosophy ដែលធ្វើឲ្យលោកកែមលីល្បីដែលឯងទទួលថាអាណាមិនស្គាល់កែមលីអានឹងយួននោះអញមួយមិនស្គាល់ឲ្យអញជាយួនចុះឥឡូវឯងប្រាប់អញមកអានាងអាកូនអញអត់ខឹងទេ តែអញភ្នាល់មុនថាហែងគ្មានដឹងអាចអីទេអាអាចតែសេមកតាអត់ប្លុកឯចោលទេសេមកដែលហែងចេះនិយាយថាតាអត់ស្គាល់កែមលីនឹងតាជាយួនហ្នឹងអញសុខចិត្តទទួលអញទទួលដៃពីរថាអញជាយួនប៉ុន្តែហែងប្រាប់អញតែពីរដកពីរយ៉ាងឯងទី1ឧត្តមគតិជាទស្សនវិជ្ជាកែមលីនៅត្រង់ណាដែលហែងយល់ថាល្បីនោះហើយបើតបមកទៀតកែមលីហ៊ានខាងស្អីដែលទៅជាបណ្ឌិតកែមលីនោះអូខេ អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបន្តទៅទៀតខ្ញុំបន្តទៅទៀតដល់ខ្ញុំលឺសូររឿងមរុយរាត្រីហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ពួកម៉ាក់ខ្ញុំថាអ្នកណាស្គាល់លោកកែមលីជួយប្រាប់ផងថាគិតសិក្សាពីអីក៏សិក្សាទៅណាពេលពួកខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភយើងសិក្សាប៉ះពាល់ដល់បងប្អូនជិតខាងខាងកើតហើយវៀតណាមក៏ដូចជាថៃ បរទេសគេកាចណាស់ណាការសិក្សាវាប៉ះទង្គិចគេណាមួយទៅរាជរដ្ឋាភិបាលយើងក៏ធ្លាប់មានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយវៀតណាមអញ្ចឹងការប្រកាសអញ្ចឹងវាខ្ញុំចង់និយាយថាវាប្រឈមមុខណានឹងហើយខ្ញុំអត់ស្គាល់លោកកែមលីទេខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយប្រាប់ពួកម៉ាក់ថាបើសិនជាមានអ្នកណាតាក់ទងគាត់ប្រាប់ថាមិនបាច់ប្រកាសទេធ្វើការសិក្សាទៅណា ភាសាអង់គ្លេសខ្ញុំចង់និយាយថាyou don't need to provoke issues if you are smart you study the issue បកើតជានិខេតប្របត់ឬក៏សាច់រឿងទៅប៉ុន្តែកុំឲ្យទុញទាល់បើទុញទាល់រឿងយោបាយស្រុកខ្មែរយើងអត់នឹងអញ្ចឹងណាជួនកាលទៅយើងផ្ទុញផ្ទាល់ទៅមានអ្នកឆ្លៀតឱកាសប៉ះពាល់យើងបងប្អូនយល់ខ្ញុំនិយាយទេ ជួនកាលវៀតណាមគាត់អត់ខឹងទេប៉ុន្តែសមាជិកភាពមួយគេចង់យកវៀតណាមធ្វើជាឧបករណ៍គេប៉ះពាល់យើងជួនកាលទៅខាងគណៈបកប្រជាជនអត់ខឹងទេប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះចង់អីទៅចិត្តចិនចាងថាស្នេហាជាតិហ៊ាននិយាយការពិតមិនដូចបណ្ឌិតខ្លះលោកខុសបាទអាកូនណាអ្នកនិយាយការពិតមានច្រើនណាកូន ប៉ុន្តែចិត្តជាងចាងឯងវាល្ងងអត់ដឹងថាស្អីពិតស្អីមិនពិតសំបីតាតានិយាយនឹងឯងស្ដាប់មិនទាំងបានផងយល់ទេកែមលីគាត់និយាយការពិតហើយក៏មានការប្រឌិតពីព្រោះមិនបានប្រឌិតការពិតគឺឈរនៅលើមូលដ្ឋាននៃព័ត៌មានពិតរីឯការប្រឌិតគឺការវិភាគដែលអាចខុសឥឡូវអញប្រាប់ឲ្យយើងមួយអាកូនចាំតាប្រាប់គេប្រាប់តាថា
อ่ะซอได้สรเซในក្នុងอ้ายរបស់ក្មួយរាំងយ៉ាអីគេហ្នឹងណាគឺជាសំដីរបស់កែមលៃអូខេគឺជាសំដីរបស់កែមលៃណាកូនណាអឺឥឡូវអញមើលឲ្យស្ដាប់តាមបីតាបយលឯងឯងកុំអួតថាកែមលៃហ្នឹងពិតជាងគេអីនោះណាມັນខ្មៅទេអាកូនបើឯងនៅល្ងងទេសួរតាតាកើតមកអាយុប៉ុណ្ណេះតាតាហ៊ានសូត្រចេះដឹងណាអាសំដីពិតឬមិនពិតណា ពីពោះសក់ងាយតាគេបោកអស់សក់ក្បាលហើយណាដូច្នេះតាដឹងរឿងចឹងចឹងហើយកុំហើយកុំនេះមានអាបង្រីកមើលមិនឃើញទៀតសំដីរបស់ហាបើសិនជាសំដីសរសេរនៅលើក្នុងអាវយឺតរបស់ក្មួយរាជានោះគឺជាទស្សនៈរបស់កែមលី จำตาแผลบเทศนะนั้นแกหาแต่ provocationให้provocationกันนะปราเต้คือตุเชมีในท่าเจตเทศนะได้ประชมหมดมาสั้นเจียกายไม่ในรู้ให้กุยจัดย่อมย่อมแผลตาขโมยเลยชุบชุบบรรจัยเทศนะนั้นไปปวดเทศนะนั่งเวียประชมหมด ฐานะជាអ្នកវិភាគសង្គមមិនមែនបញ្ចេញទស្សនៈប្រជុំមុខទេបើចេញទស្សនៈប្រជុំមុខយើងคล้ายទៅជាឧបករណ៍ប្រឆាំងនឹងស្ថាប័ននយោបាយហើយបើយើងជាឧបករណ៍ប្រឆាំងនឹងស្ថាប័ននយោបាយយើងមិនមែនជាអ្នកវិភាគសង្គមទេយើងគឺជាវាគ្មិននយោបាយសង្គមហើយបើជាវាគ្មិននយោបាយសង្គមយើងមានចំនួនជាមួយនឹងស្ថាប័ន สถาบันเนี่ยนะสถาบันมันกันได้กับนักปฏิชนนะให้บะยืงประกาศเทศนะมุ่ยท่าเติร์ดแต่ต่อสู้มุ่นหนึ่งกล่าวเติร์ดแต่ต่อสู้เวีย become provocation จังยืงมันแม้เชี่ยเนี่ยวิพีสังคมมายืงคือเชี่ยเวียขมันสังคมนโยบายดับบ้านเนี่ยดับบ้านเนี่ย ให้อานงเฮ้ยได้แก่หาทารกเรื่องดักลวนอ่ะก็โอนจังเฮ้ยบานเกจับขมวยรันยานั่งนะนะเฮ้ยเนี่ยได้กันเชิงขมวยรันยานี่ยัยท่าเจี๊ยเสรีเพียรอะไรจำปูแผลเหมือนมวยอ่ะก็โอนให้ได้ลือโซเนี่ยจำเรียงหลบใบมาเนี่ยชั่วโมงมาดานาเด้ แล้วก็เรตรายได้ก็โจลนิวอัตได้ในเปิลได้ตรัมจวกชนาวตะบงก็มาประชุมมหาชนในมุกมนุษย์หอบเมินเนี่ยในวอชิงตันดีซีก็ในยีปะปอลดาวสถาบันประเทศอันใดส่งใบแต่ประเทศอเมริกก็มาดานาเถิดเกี่ยวเรื่องได้เจ้าสกมาย อากาอุนสมานหรือสกมาสเจสกอเมริกยังสกมาทัดในขนมสเปียกาสกมาจังบัสันจีกายไม่ในรั้วก็ขยมปรับได้ถ้าขโมยเอ้ยอาเปะนั่งเหม็นเปะวิเพียสังกุมไหมนะอาเปะนั่งเหม็นเปะวิเพียสังกุมอาเปะนั่งเปะบังการเรื่องนะจัดจังจังบ่ายอัดคลายงอเตะหายตึกเบากระบาลนั่งตะซอเตะ เอางอบเต๋อไม่ก็หายมันจะโจลกกเตะสายโลลาในกระบายเตะตีสนาคากันนะเตะซอมแรงซีได้กี่จับไม่นะไม่หายมันเต๋ออากาอุนจำอันเปียดอันคลาดงอบอันนี้คลาดงอบอากาอุนไออัดคลาดงอบอันนั้นสายจากอากาอุนเองปั้นแต่อันนี้คลาดงอบโอเค อันกาดมาอายุหกสิบปลายนี่นะอันมันงอเพลอเพลโดยอัดกูดอันกระเตโอเคให้อันดังหายใช่ป่ะนะหายนี่มันเติมแต่คลาดงอเต้หายคลาดหลบบาเตียดหายก้มกับเขาอันอ่ะจ้าหายคลาดนะบ้านเจ้าหายในพักอัดยวนพักอัดหุ่นเซนพักอัดประตอเตียดหลุดลองไงนี่ ปุ้งเย่จะมวยตาเนี่ยหายกับปุ้งแต่พักอัดเก
còn ta hãy hiên để dây không Facebook đi mất có hãy mình từ chung chương chứ môi ruộng chôn ấy nơi có bài tẹt nông nữa hãy từ thơ lô la mơ bà mình hãy đi cục ngày này bà ta hời anh nâng mình ngọt phong đôi chân này hai công này dây ứng khai ngọt à các ồn anh khai anh xa rập hiệp anh khai bây bố mai anh bố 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 muốn khai màu mình bà cao anh ở phlờ phlờ chân đi muốn nâng anh ngọt anh thử hổ xin trăm con bố bố anh chân vô nữa chân à các ồn hãy công màu đưa đã ta mà riêng đi xùm lấy hãy nó lấy nghĩa tới cái em lấy tiệt khi nhóm con về chắc nhầm tha phát đàm tại phóng phải tới ta ngạt ngạt tới cùng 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 thử provocation à provocation nó về anh mình bàn nhá nè nè bị phụ nó sọc mai với cả hướng sẽ lập cái này nghe nè hỏi à hướng chào thà nè na sầm lạp nó trẻ chào bán nó bàn về ọt mình phò tang nè khi nhóm này dây mình bán bà man phong có khi nhóm tới bà xe và con nơi trong Chicago cậu bị cho hộp bài nơi ạp tèm rồi cho anh hỏi mất phẹt nhóm nơi California telephone máu thang dây mai mình đăng á cài em lấy cái bánh á khi nhóm ọt xoá quạt cho bà thế bàn tay lưu sâu trong rừng thuật á khi nhóm cử lược telephone tới sọc mày xua mật phẹt nhóm mật phẹt nhóm prata kịp bánh slap hai tại vì ọt bàn tật khơi những phần này tại vì tật tuôn bó đề miên mà chứ bạc cả vì bố mật phẹt nhóm còn nâng nông rệt cả đài có prata bất năng về slap có slap hai nhóm có loàn mọt những thắng sọc tế lục ơi mình cua nà về cả chân tê có miên ca sọc sạch đài nên dây prata tâm trăng cứ như chẳng tại ở school hồ phí năng ở school đấy đó đó bê lục khám lục khám lấy gọi sạp tư ôi mà nữ hộp mơ nộp sai nè chanh hai chanh ấy sọc cục nè nhóm có khơi nhóm có khơi khơi à bút bẩn tên ấy nhóm có chết tạ tam mơ bọn khám áo nhưng tới nhóm chạp ở rộn nhóm chạp ở rộn thả ô rửa ngài rương ai rương ai mẹn rương này vô bái vậy rương lối cãi nữa nè rương ai à khi nhóm có ắt miên vô bò lê ắt miên vô bò lê bộ mà nước sạp à. Khi nhóm kết tập bị bệnh chôn bệnh chôn hỏi mất phẹt khi nhóm đại miên ắt thịt bốn này cả tút rốt cá chỗ cao hỏi bà bốn kèm lầy khi nhóm ớt sqoal khá mùi giấy nâng tê ớt sqoal khá mùi giấy nâng tê xong bê sọc ngay nâng khi nhóm ớt tầng sqoal khá mùi quạt cho bác phong tại khi nhóm bà này dây prap mật phẹt khi nhóm đại miên ớt tì bôl chỉ mùi mạch trở than cà tút thật thư giang mạch ai của xa kèm lây bà bôn côn kèm lây nâng bàn xích chỗ cao hơn tư khi nhóm dây tam thủ ăn vô bê nâng vô ở cát nâng đàm bây seek asylum cái màu mất phẹt khi ông kịch sắp phẹt vinh nếu khi ông dây tam khi ông ấy nè cái thôi miền sai để dạ ấy chui rột cái lại anh ơi môi sấy năng chỗ cao nhiều bài ấy chăng miền miền hai bàn tay môi năng kia là nguồn pe kia là nguồn na nè hai sọ ngay nó cùng bông tay bật tên bật tung là sọ mai có khi nhóm có đăng dây ấy đấy bộ khi mặt school ấy nhóm miền bò bắn đăng nhá cào nó lư sâu thập buồn cài lấy từ đó sọc thay khi nhóm có trek o nhá nhá à chi chết chân bà spot với spot ở hải bộ chặt vì bộ hải nhận nom à spot nó à không ai hiện spot bay giang ấy bộ chặt lan bốc mình đẹp bằng nhé bài school bị sự công vô bài nhé
ตาตกหายสดับหายกมเฉลยหายประหยัดงอบนึงปุ๊จักลานบ่งแต่บัญนะกุนหายเคมัยนะยอเลหายสบัดเตนะหายจะเคมัยเฉลยได้ตาตกเอาใหญ่ในแต่เฉลยนังหายบานซอมจังสังคมได้กาดล้างให้หายมันเป็นจัดนั่นคือโดยซาหายเด้เนี่ยประกาศอกุน ดอลลือโซ่ทาปปนการไล่ลูกมาดอลสอบไทยเขี้ยมก็สบายใจก็อดเมียนไอ้ได้ไปพวกเขี้ยมอดเมียนสกอลไอ้เต้ชอบแบบนั้นจังเรื่องโลกการไล่ชอบปะนะดอลเงี้ยเต้ขนมเฟซบุ๊กวิ่งลือโซ่ทาเมียนเขมิงเขมิงเก็บบังการกรมเนี่ยวิเพียบนตัวไปการไล่กรมเนี่ยวิเพียบตัวไปการไล่การไล่ก็สลับเต้เมียนเขมิงเขมิงจังดาตามกาวิเพีย ให้ลือโซ่ท่าไอจูดตะเพนัยดาวแต่มกไอ้นั่นนะขย่มอัดดังท่าเปียอ่ะนั่งเจ็บเปียกายไล่หรือเหมือนกายไล่บอกขย่มอัดได้บานสนับเต้ยังเกณฑ์ใหญ่ท่าจูดตะเพนัยน้อมดาวแต่มกรูดแวงนวลสังคมไอ้เกี่ยท่าเปียนั่งสัตว์เปียกายไล่ขย่มก็ตะตัวแล้วท่าบักเกี่ยท่ากายไล่ก็กายไล่กล่าวอีกมาว่าลือโซ่เขมิงเขมิงเกี่ยท่ากี่จองกรองเสียเพิร์สได้อัมปีสมได้กายไล่อะไรในหน้าบองปอน ขย่มดังเก็บบอกปมไม่ปันในนาในนาเก็บทรายไอ้นั่งนะเก็บสายไอ้นั่งนะนะขย่มในเย็บปิดตัดเพียบขย่มสันขย่มเมื่อเคยทาขมิงขมิงอ่อนนั่งนะขมิงขมิงอ่อนนั่งกรอนแต่จูดเจริญเต เอาไอ้ขมิงขมิงอ่อนนั่งเมียนจุ่มเนื้อเจือเจ้าท่าตรึกใดแต่สนะวิเชียบอกโลกการไล่นั่งเจียทนเทียนเจียขบวนทองกาดาวแต่มกในสังคมเขี่ยมจะเมียตรังนะอดเมียนเจียกาประมาทเมืองเงยดอสอบโลกการไล่เตะวิอัดลือโซ่เด้จุ่มพวกขย่ม ខ្ញុំអត់មានឃើញថាលោកកែមលៃមានគោលទស្សនវិជ្ជាស្អីដែលគេអាចចងក្រងជាក្បួនសម្រាប់ដើរក្នុងសង្គមទេ because Mr.Kaimlay is not a social or political philosopher ស្ដាប់បាននេះកុំថាខ្ញុំនិយាយប្រមាថខ្ញុំនិយាយការពិត ខ្ញុំសរុបសេចក្តីថាលោកកែមលៃគ្រាន់តែជាអ្នកដែលគេដាក់ឈ្មោះថាវិភាកសង្គមប៉ុន្តែគាត់អត់បានណាបដិសស្ថានៅទស្សនវិជ្ជាសង្គមសម្រាប់ក្មេងដើរឬក៏សម្រាប់ចលនាសង្គមទេ He did not invent social philosophy កុំនិយាយ political philosophy social philosophy សម្រាប់ជាលំអាននៃចលនាសង្គមទេ ចំពោះខ្ញុំខ្ញុំអត់ខ្ញុំអត់ឃើញរហូតដល់ឥឡូវបើសិនណាជាមានបងប្អូនណាមានឲ្យខ្ញុំបានអានផង Okay I am not disrespecting លោកកែមលៃខ្ញុំមិនបានប្រមាថការទៀនឬមើងងាយទេតែអត់មានឃើញថាអ្វីអារឿងជូតទឹកភ្នែកជួយហ្នឹងគាត់ជា quote ទេតែទស្សនវិជ្ជាដែលសម្រាប់ណា นะนะแต่เตสนะวิเชียได้สมัยเอาจะเจ้าหน้าสังคมอดเมียนเต้นะดับบ้านนี่อันนั้นขย่มขย่มครูนไอ้เตสนะขย่มครูนไอ้ขย่มอดบ้านเคยเต้ขย่มเป็นเมืองเงยหรือประทาวก็ได้ขย่มอดเคย บ่มีนช่วยปรับខ្ញុំដើម្បីខ្ញុំយកមកសិក្សាខ្ញុំនឹងចាញ់លុយទិញកំរងសំដីនឹងណាប៉ុន្តែចងក្រងឲ្យខ្ញុំឃើញមកខ្ញុំយកមកស្អីទៅយល់ទេខ្ញុំចង់ដឹងដែររហូតដល់ឥឡូវអត់មានណាអត់មានខ្ញុំអត់ឃើញទេណា Peng Vasmen
Ba chờ anh ọt ai à hồi xây mà ta hay chờ anh mà bà thọc ta chờ anh bộ chật ngày nào mùi mà khá này bộ chật anh mơ nghe chạy. Giờ lấy rư lan bọc ngọt. Vì bộ ấy, vì bộ ta ọt miên tớ thư ấy chờ anh tê. Chờ anh tha ta chút. Ta ọt miên phọt tăng sở mẹ vô mà bị chan na. Tha ta lô kèm lấy. Bàn lớp cô tẹt sẵn nạp chia sẵn công xây. Okay, bây giờ sẽ bảo lục cam lấy cho mình luôn lò, anh kiếm chưa? Lục cam lấy quạt áp ra hàng xa, nhầm chưa? Lục cam lấy quạt bị phía sang cùng, nhầm chưa? Lục cam lấy tre cây sầm lạp, đòi ạ vô tệ thò, kiếm chưa? Cửa xa lục cam lấy, nè? Về tận nia kiếm chưa? Mà đai lục cam lấy về tận nia kiếm chưa? Anh đang nhầm áp bạn để sai thế? Bạn ta tẹt sở nạ vị chia cái em lây đại tha cầm bù luôn. Đại tha là bay là ba nhóc nhóm hộ vùng toàn khởi. Vùng toàn khởi. Nó. Tê à rương vị phía đô bay đây. Anh còn là dương phẩm. Ní thế công công gì. Bạn về ọt miên. Ọt toàn khởi. Nó. Tập bạn năng. Nó. Ở câu xin à. Cái em lây này dây. Ở vây. Trâu na khiêm chưa khiêm chưa mà chỉ nuồn vì chết con tớ giặt bố chắc là ổn bố sọc mai chả nữa nè giặt bố chắc là ổn bà mạt nè nè bà bố chắc tế lan bọc bị khảo ấy bà mạt chẳng đến tẹt bánh nha ổn bà mà hạt chà nè, chà mình thơ ấy còn ảnh. Nào vì chặt còn bờ cây phòng á. Bà giặt mai giống á, bố chắc ngọt mà còn. Vô nữ. Nhá. Bố ta ở miền dìa cổ hạt đi. Ta ở miền bà mà hạt đi. Nó. Nó. Cầm lai nè nà có slap đây. Hãy chia slap hủ vậy. Nó. Chẳng hãy bàn thà tải anh bà mát bố chắc anh ngọt mồn. Chúng ta là một nơi chắc mình ngọt về ngọt anh vậy nha con. Bố nơi sọc mái khám mấy ngọt. Nhớ lấy. Ba sân chê hãy đăng tha tan dây khâu hãy cài ta ta ọt con. Nó. Tại bà hãy ọt ọt ai cài tầm rơi ta bá này mà bà mát ta hãy bố chắc ngọt. Vô nữ. Hãy lát bọc ngọt. Vô lấy. Anh đừng chẳng. Hả? Anh chẳng. Rương lô kèm lấy không đăng tập bản năng. Nhá. Sắp ngay ni bà miền nẹ na kê bằng cát. Nhá. Vì chất con tư anh cho ai ta tờ rô con anh thẹt. Các bà lại dùng một bọc nâng chạm thân nó lên chẳng ấy. Bạn dương sọc chặt một cái hả con? Hả? Vì chặt con tự. Dương tròn tròn cùng nông này chẳng không? Hả? Anh phải là anh thắp bố chặt ấy mà bị ấy anh bảo mạt cha. Giờ lấy. Anh tục ở anh nơi sẽ đập anh nâng ná. Vì bố anh nhận đặt anh. Hãy cho anh bọc anh trao lại ấy. Hả? Rứa có cho anh khuôn hộ bảo vật anh. Xong sắc cho ngạc hết cho mùi hãy. Hãy chọn thường chăng này ấy. Cậu ơn. Anh lực lên cho. Anh lọc hãy chào ba này. Đảm bây cầm ôi tự tòa. Bị phố nôm anh khăn tới. Anh chọn cam chọn bìa mùi hãy. Hãy xem anh là hãy nâng. À mà tại. Hả? Để anh bởi hơn nâng. Hãy chăng ở phương hăng xa ấy. Anh rốt nơi nông bật tê. Sẽ ra anh ọt ra hăng xa tê. Bạn hãy chạy chọn chú anh. Hãy xem anh thơm khát. Hãy dốt biệt khăn nghe ạ con. Hãy xem anh ta Facebook nâng hãy kích hút vậy. Hãy có chú anh mẹ. Anh nó khơi nãy nó sọc mai ấy nó ngại kích hút vậy.
đại ta không bằng phải bà anh ta cùng ói bằng mát chắc nó ngại hãy chết chuyện chân hai ban chỉ miên kê lập bộ ở ai nâng hay chết ta tha kê ạ cho tới thua bị bộ chung cao dương tê nẹ bà cao bà nhà hà nâng nô con không mùi anh nâng sọc không ai ọt đai miên chứ lô to tê ấy tê cái đồ xì bị to là bộ ai nâng nà dù dù tư nà cắt chạc hay ngọp ọ nè là anh mình lo cái cháu là anh tụi này là nâng tiết đó nè nè anh tụi này là nâng tiết đó tại mà mát tiết anh lo cái cháu là anh chưa là anh trong anh khác anh mình trong ba ca ba nhà hai chú mua ai đi anh xem này nơi sọc mà anh mà chê anh chắc anh ngoài anh khơi nhỉ mấy năm bảy năm bảy năm có cung tờ hồ anh khơi và trai cả vị chia cung tờ miền ngày nào mua anh plot hay cá rương ra cho mỗi kia tới hãy đăng cái anh nhá và kia shop anh kia kiểu anh khơi anh đang làm đấy nè rốt mình ruồi trên nè hãy đăng cái ổn anh đang làm đấy nè và kia màu sạp anh có anh rốt ruồi đây nè hãy đăng đi hãy smart là shop làm đấy nhá cà phê anh bán hãy smart là cặp lưng đây chỉ cái anh nhá cà phê anh bán anh đây cặp lưng đây chứ anh nhưng có kia thứ ba bàn này chân anh mình sao chong cam chong pia cho mùi mà lưu thế hãy đăng đẹp ổn à vì chất còn bởi nè à là anh vô hãy cho hãy công chân ngọt chặt nè ta nó làm đấy chứ có kịch mùi đây bởi kì xó với cái tan xa lạp à hay một hãy những kịch mùi nè hãy mình tặng đăng thật cái thơ hãy phong hãy đăng đi sọc tê nè miền cho bà na cái đó ấy. À ông bơ dung khôn nâng bà bạn nè dương dây bị lục kèm lấy nâng dương cuốn nà à nắt luôn ai anh phong nè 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 đôi chè đôi chè mà phải ăn chăng ạ để chè tròn chăng nè đôi chè nè ta này dây sạch rương phép ta, ta chạy kết ta tự thua thật. Mình bình chạy ta to và ta tự cồn. Nó? Ok? Nà. Khơi nhé, khơi bị chạy cồn bự to khi nhau mẹ. Mình chẳng khi nhau block cháu đam bây cầm ai về miền rương. Mà mía chá, ạc đăng đê. Nó? Hay dương trong chân nè hả mẹ? Đôi khi nhau, dương khi nhau mà được chạy chuyện. Xong bây được khi nhau nữa nha. Kì trong thư bạp, nhóm có thư bàn đà. Hay một vế nó hồi hồi. Hốt với mũi tê. Bị phốp lô khám ai dân với tàu hút nhá. Hốt mũi tê. Chẳng đam bay cũng ao ý chú lúc này anh block ai chào cho. Ok? Nè. Bọn bọn lưu sâu khi em dễ đấy khi em ọt miên để chọn cầm nông mũi vế tê khi em prap vế. Nè. Tai sừng công dân để miên mà nư. Rồng lộp khá nê nâng ná. Bị pro hồi miên nạ đư. Tế khi ông nâng block với chào cho. Bàn tay khi ông chọn phải bọn bọn ta sát tật đư bọn bọn. Sát đư. Hai miên nẹ chan tam chặt xong đấy khi ông được khi ông này dễ bọn bọn sát lừa. Khi ông phải khám mê nhưng ta cũng áo bạc cát rương năng. Cũng áo bạc cát rương năng. Sân cung khám ai dương đà miên kì thơ bạp á. Đòi sát đư kê đó. Mình men nâu tờ tê, việc bất hai nơi không sừng cung về miền ca rồng lộp chi chôn. Bọn tay đư kê, bọn bọn. Đư kê là đư kê. Đôi chị đư khi nhóm chẳng. Đư khi nhóm nhóm. Khi nhóm không phẳng ọt áo anh ta. Nha. Nha. Khi nhóm không phẳng. Ta. Bọn chung cá đạch chiên này chẳng ta. Chung cá. Đi đây. Nâng múc đạch chiên phim lên. Nè, anh đang chăng á, anh chăng ông bơ hăng xa về cạt láng đời xa tay dương đư khne. Nè, đôi khá mùi mùi rành da chăng. Bà quát, tờ thoa hình cung, lốt rư nì môn lốt, tờ sốt môn tờ băng skôl, chun lốt kèm lấy, nư ai khai tờ cao. Nè,
hay mình bạch bẹt ai bẹt khao ấy đòi phần năng rứ có quát tờ vót nè quát tờ vót nè quát tờ vót quát bằng school quát ấy hai ba sầm mắt tờ cách tờ chạp quát nè nè ba sầm mắt tờ cách tờ chạp quát nè ba sầm mắt cách tờ chạp quát อันนั้นខ្ញុំថាសមត្ថកិច្ចចាប់គាត់អយុត្តិធម៌ណាណាហើយឥឡូវសមត្ថកិច្ចចាប់គាត់ក៏ខ្ញុំវោថាឲ្យគាត់រួចទោសទៅណាយល់ទេអានឹងអញ្ចឹងតែ បើដឹងថាគេកំពុងតែរសើបនឹងរឿងអីមួយហើយយើងទៅបង្ហាញការរសើបនឹងវាជួញទុកដាក់ខ្លួនខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងមើលមានបងប្អូនមិនចូលចិត្តប៉ុន្តែអានឹងគំនិតខ្ញុំណាមានចាំនេះខ្ញុំនិយាយពីរឿងបកើតគណៈបកដើម្បីសន្តិភាពណាណា អានឹងចឹងអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងធ្វើបន់បាំងស្កូលរំលឹកវិញ្ញាណក្ខន្ធលោកកែមលៃហើយគេចាប់អានឹងវារេកឆ្កាខុសឆ្គងណាណាហើយបន្ទាប់មកទៀតទីតាំងដែលគេបាញ់លោកកែមលៃនៅស្តាស មកលេហ្នឹងណាខ្ញុំមិនស្គាល់ច្បាស់ទេកន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងរកស៊ីជាការពិតណាស់កន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងដែលមានឃាតកម្មកាលពី3ឆ្នាំមុនណាកន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងដែលមានណាដែលមានឃាតកម្មកាលពី3ឆ្នាំមុនប៉ុន្តែអ្នកដែលទៅកន្លែងហ្នឹងគួរដឹងផង ជាកន្លែងដែលគេរកស៊ីណាស្តាម៉ាតហ្នឹងជាកន្លែងដែលគេរកស៊ីហើយចាំបើកន្លែងគេរកស៊ីអ្នកដែលទៅហ្នឹងចេះអាណិតគេផងទេឬក៏យល់ឃើញថាខេតកម្មលោកកែមលៃ 5-10 ឆ្នាំយើងត្រូវទៅកន្លែងហ្នឹងរហូតណាតែយើងចេះអាណិតគេអ្នករកស៊ីហ្នឹងទេគេហាងសាំងគេ convenience store mall ជាហណិតគេទេណាមិនក៏ទៅរំខានការរកស៊ីរបស់គេយើងទៅកន្លែងឃាតកម្មនឹងពីព្រោះយើងចង់ធ្វើ provocation ខ្ញុំនិយាយនឹងត្រូវថៃខុសយើងចង់បង្កើតរឿងជាមួយរាជការ យល់ទេកន្លែងមូលហ្នឹងគេរកស៊ីឃាតកម្មវាកើតហើយតែវាចប់រឿងរកស្គីរកស៊ីអាណិតគេផងមិនបានទេនាំគ្នាទៅកន្លែងហ្នឹងរោងឈុនគេថាគេទៅដាក់កម្រងផ្កាអត់មានទឹះអីទេកម្រងផ្កាក៏ដល់កន្លែងគេរកស៊ីបើរោងឈុនពិតជាមានចិត្តថ្លើមនឹកដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធលោកកែមលៃ មុនលោកសោតមុនបាំងស្កូលនៅនឹងវត្តឬនៅនឹងកន្លែងភ្នោគាត់ហើយសុំច្បាប់គេទៅប្រាប់គេទៅហើយអញ្ជើញអ្នកកសែតឲ្យគេមកអង្គុយស្ដាប់មើលតើយើងមាន express politics អីទេឬក៏យើងមកធ្វើបន់រំលឹកខួបបាំងស្កូលឲ្យកែមលៃរោងឈុនមានធ្វើអញ្ចឹងទេរោងឈុនទៅបង្ហាញមុខ នៅកន្លែងដែលកើតឃាតកម្មនឹងគឺដើម្បីបង្ករឿងរោងឈុនបង្ករឿងមកក្រៅស្រុកឲ្យខ្ញុំឆ្ងល់រាជការផងតាមពិតរោងឈុនមកបង្ករឿងតាំងពីក្រៅស្រុកឡើងសំរងស៊ីបកើតចលនាឧទាមរោងឈុនជីកប៉ះហោះពីស្រុកខ្មែរមកក្រៅនេះមកប្រជុំជាមួយសំរងស៊ីឲ្យត្រឡប់ទៅវិញ
ហើយយើងក៏ដឹងដែរថាលោករងឈុននេះមិនមែនជាសាវកឬក៏ជាអ្នកដែលធ្វើការជាមួយនឹងលោកកែមលៃទេយើងដឹងច្បាស់ថាលោករងឈុននេះគឺខាងសំរាំងស៊ីដែលទៅកេងចំណេញនយោបាយបង្ករឿងយកលេះខួបកែមលៃអ្នកណាក៏មើលដឹងដែរបើចិត្តថ្លើមមិនយល់ទេអានឹងគឺកាន់ជើងហើយ ដាក់បានទេអញ្ចឹងកន្លែងឃាតកម្មវាពិតហើយប៉ុន្តែអាណិតគេឲ្យគេរស់ស៊ីម៉េចបានទៅអញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៀតមានអ្នកទៅក្បែរផ្ទះសំរាំងស៊ីអីអានឹងខ្ញុំមិនច្បាស់ខ្ញុំមិននិយាយប៉ុន្តែម៉េចបានជាមិនធ្វើបន់ត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងសិតតែជាការបង្ករឿងហើយរាជការមិនមែនប្រជាធិបតេយ្យសេរីមក 100%ទេអ្នកណាក៏ដឹងដែរថាស្រុកខ្មែរយើងមិនមែនប្រជាធិបតេយ្យសេរីមក 100%ទេខ្ញុំក៏ដឹងបងប្អូនក៏ដឹងណានេះខ្ញុំនិយាយនឹងកាន់ជើងអីអីណាគឺសកម្មភាពស្ម័គ្របពួករបស់រងឈុនគឺជា កូនដៃកូនជើងរបស់សំរាំងស៊ីបង្កើតរឿងណាបន្ទាប់មកទៀតណាដូចជារូបថតក្មួយរាយាពេលគេចាប់ដាក់ខ្នោះមានអ្នកលើកកូនទៅថើបហើយគេថតយកមកផ្សាយទៀតអានឹងសិតតែជា political photography อันนั้นสัตว์ใต้ជារូបភាពនយោបាយយល់ទេមានឃើញហ៊ូក្មួយរញ្ញានឹងគេចាប់បៃខោះក្រោយមានអីគឺគេរៀបហើយស្រេចដើម្បីបង្កើតឲ្យមានសកម្មភាពហ្នឹងដើម្បីគេយកលេសហ្នឹងគេចោទថារាជការហ៊ុនសែនហ្នឹង overdone អានឹងខ្ញុំនិយាយមកវគ្គចំណែករាជការហ៊ុនសែនហ្នឹងក៏ ខ្ញុំប្រាប់ពាក្យអចាំមកលងងទៀតដឹងថាខូបនឹងមកដល់ហើយរាជការមានសមត្ថកិច្ចហើយមានបណ្ដាញគ្រប់គ្រាន់មិនក៏ឲ្យរឿងនឹងកើតឡើងរឿងនឹងកើតឡើងវាចំណេញទៅខាងសំរាំងស៊ីដែលកំពុងតែកេងចំណេញនយោបាយហើយវាខាតទាំងកែមលៃវាខាតទាំងវិញ្ញាណខាងកែមលៃហើយវាខាតទាំងរាជការ ដឹងថាខូបនឹងមកដល់ហើយរាជការមានបណ្ដាញសមត្ថកិច្ចទាំងអស់មិនក៏ឲ្យកើតឡើងនេះបើខ្ញុំកាន់ខាងសមត្ថកិច្ចវិញខ្ញុំទទួលខុសត្រូវអត់មានកើតទេខ្ញុំទៅប្រាប់ GDP plan អស់លោកឯងឥឡូវខូបកែមលៃមកដល់ហើយអស់លោកមានតែការធ្វើបន់នេះធ្វើបន់ប្រាប់យើងខ្ញុំណាទីតាំងណីណា Yeah? Where do you implement the ceremony? Nah? Where does the ceremony be held? Yeah? So, if chum, I like so GDP, but GDP, the next call, can lay it. There's next guy that GDP can jump to one, so okay, to one, and I get one, no, can lay net the guy, right? So okay. Nah? But all about it? So okay, did. Yeah? ฮะเข้าชนะเอ้ยยังฉันนะตามบล็อกหายเจ้าสมเลงหายอดใจเงี้ยปวดหายประมาทฮะจังสู้ตะคาง GDP ถ้าจะถือบอลเนี่ยอ๋อประต่อมาตีดบ่ขย่มเชียร์เรชกาไว้เนี่ยขย่มประกาศแบบถ้าแล้วคูปไกมเลยมาดอล អ្នកណាដែលចង់ធ្វើបន់ធ្វើទៀនក្រៅពីធ្វើនៅវត្តប្រាប់បើគេទៅធ្វើនៅនឹងវត្តបណ្ដាញរាជការតាមដានមើលថាតើគេមានបាតុភិបនយោបាយទេបើគេអត់មានបាតុភិបនយោបាយគេធ្វើទៅតែរាជការនឹងឆោតគ្នាមកវងអត់ព្រមរៀបចំស្ថានភាពហ្នឹងទេឲ្យដៃពួកអស់នឹងបានចំណេញរហូត
năng chấm nhanh lo rong chôn chấm nhanh sai sai chấm nhanh sọc ngay cái chấm nhanh bạt hai bị phu cái lên con hay bò tê nưng có đăng đây phần thái bò tê cái ở thái cái vô cả năng chia story bà kể đau khu kem lây bà vô tham miên pa nha xua tê trong thợ bon bà miên chỉ luôn mà nước tràn prap à nhà thô đã bà lý ở diện cộng xoan để sọc nè bà tô bà tiết fresh nu bà bà nà này ừ, chơi anh fresh nu ở đất thọt phong tớ TVB ở đất thọt phong tớ CTN ở đất thọt phong tớ con cô tô con tù tô chết Campuchia đất thọt phong tớ tại thốt từng ốc này đã cam ra thốt cả lãnh thờ bọn nâng tài. Bà mến nẹ nà, là anh này dễ chìa phía xa này vô bài. Mình bắt thơ ấy đi. Cảnh ta kết bẹp tha, cả lãnh thờ bọn nà lộn á. Công kênh chùm nânh này vô bài. Kết bẹp á nà. Sao mắt ta kết nâng nà kết bẹp. Công kênh bà vánh này vô bài, cả lãnh thờ bọn. Bà kì to ba kì thắng kì lực ấy. Lực ấy cái đó xong đấy chết đạp. Don't use the opportunity to take advantage, take a political advantage. Dương phải hợp chân tử. Hai bà sân chứ kì mình sẽ đạp tê. Ngày khảo ấy hai người đang làm khuất tử. Ok, khóc cho bạp ấy. Nè. Dương thốt ở bàn tầng ơ. Vì ọt miên ấy tê bàn tay rìa chá nâng mình bồn thơ chăng tê. Rìa chá nâng thơ. Rìa chá đại thơ nâng không ngạc khuôn nâng á. Áo đáy bộ nâng chẩn nâng tầng ọ. Bộ xóm ràng xì chẩn nâng tầng ọ. Khi ông này dây tầng xong khang ở dưới là kinh chăng. Chỉ vật thamay ọt dưới. Chẳng mấy nhầm phép. Lúc anh lấy tờ kê sẽ làm. Mên mà chả than mà chả nuôn ọt chừa. Mên mà chả than mà chả nuôn chào bà cằn. Đòi xa tay vị bắt này vô bài. Nó. Bà mên vị bắt này vô bài. Rịa chá bà ôi thơ bón thơ mà đà. Tay rương hai chừng ngay chừng ngang ấy ở mên tiệt tê. Vì phụ bộ cố bán xa lạp tờ hai. Nó. Cá bình cho sóp bán phơ tờ hai. Ốt mên thờ ca hai ấy tiệt tê. Các thư băng scholes đùm lực khuộp sắp cứ thư nơi vót rư thư nơi tì tăng. Nhá. Abraham. Anh bình chất anh block ai chào tư. Anh mình được khuôn tư. Và anh chết đạp. Nhá. Anh thư mạch. Anh mình dây xe mẹt tài anh mình nè nè. Chắc áo cái thư bôn tử. Hái đạp tu là tu đại ai thốt tâm tư tư. Ở tiêu hô thà ruông bọn những cái thơ cái đạm ở nơi hà sập nè. Xuân thà nẹ na nẹ chặt chanh bọn nâng. Bọn cài mây, mài cài mây. Cần hạ cảm ca GDP. Nẹ na chìa. Chìa sponsor ceremony. Xua kì. Nẹ anh. Thở ca mà nước phẩm án nè. Nó. Nó. Listen Savanda. If you are such an idiot. Don't tell me that my mind is crippled. Okay? Because your fucking brain is stupid. You don't listen both sides of the story. Why don't you go fight CPP? If you think you're great. So don't give me that shit, okay? Cripple my ass. I talk both sides. I provide story ឲ្យ គិត ទាំង អស់ គ្នា មាន តែ អា ភ្លឺ ឯង ទេ ដែល bias នោះ បើ ឯង មិន ពេញ ចិត្ត CPP ឲ្យ ទៅ វាយ ទៅ អញ អញ ហាម ហ្មង ឯង អា សវណ្ដា ណា អញ មាន ហាម ហ្មង ទេ ឯង ទៅ វាយ អង្ក វាយ ទៅ អា សំ រាំង ស៊ី វា ចង់ ផ្ដួល របប CPP អញ មាន ខត់ ណា សប ថ្ងៃ នេះ អញ បន់ មួយ ថ្ងៃ 2000 ដង ឲ្យ ហែង ទៅ វាយ CPP ទៅ តែ ហែង មក ទើស ក្បាល អី អញ និយាយ ទាំង សង ខាង
Mình đã bố anh dây bí nét đai tư thư bón cà em lầy. Thư bón nâng vót, thư bón nâng là anh cọp sọp. Né? Và tôi mà tiết anh dây bí sở mặt tờ kệch. Bên ta hãy ở chết sát đạp tê, bí phụ hãy anh chọn tờ vay, xe về hãy mới tờ vay tờ. À sở văn đa mình đô xả. Bà anh khót hãy mình ơi tờ vay xe về bê à nâng bạn anh khót. Anh bón ơi hãy tờ vay tê. Nè? Anh bón ơi à răng si nâng tờ vầy. Cầm bú chả anh tầng ơ na đây mình pinh chất hôn xa anh tờ vầy tờ quạt phẹp anh tha tờ vầy quạt tờ. Hả quạt lưu xô anh dây quạt sao ấy. Hôn xa anh quạt sao ấy tiết. Anh như dây tròn anh bờ sân á chị anh chê em sốc. Ban tờ ca bia mình ơi bú à đây anh tờ vầy xì phì phì à nâng bàn anh khó. Hãy chân tờ vầy anh vầy tờ. À rèn xin dê dù hơi trong phát đuôn mấy con mình tới phát đuôn tới. À lời à xa văn đà mà nụ xa ấy ấy nâng. Bà anh vô thà anh cổ rạp anh tới vay tới. Bà anh khót à nâng bàn anh càng trường xì phí. Anh ở miền bàn khót xó. Hay sọp ngay nè anh bon ơi anh tới vay tiết. Anh mình khai CPP khăn nâng anh đấy anh bon ơi tới vay. Bị bố CPP nâng khang cả nạ bà chia chuôn nâng. Kê chân chăm nè. Kê chân ở tư ở sạch bà đôi. Bà anh chân nè căn nè tư. Anh ọt miên tư tiêm tiêm nè tư anh tư. Anh dì ứng kèm lây nè. Nè. Vô tê. Anh ọt miên chua tê. Tê anh mòn dì ấy nè. Khu các bạn anh dì cripple cripple mai anh. Anh cú bét khu các bạn. Anh mà nước bà căn mà khang mà khang. Hãy anh chong say hãy anh mình pin chất hãy trao kê thà kê CPP hãy anh đang say hãy anh say hãy anh tới vay tới bờ sân chị anh ca pia CP à lời anh phải vay tiền chị phơi ca bon mà ngay mà bon đòn ơi hãy anh tới vay CPP vì pro anh đăng thà CPP kê chơi chậm kê chong đăng thà anh vay kê luôn hôn say anh sao nâng sầm đầy anh có phép anh tiết có ta à quên chân thấp ổn có kìm bên chất có kìm mà vay khi không ta hay anh ọt miên bán phép luôn hôn sang ta xung đạch tập bê cái vay khi ông từ ca bê xung đạch ọt miên tha sao anh nơi ta mà rích đây việc khó khó ta mà giang đi cứ anh mình còn trô à ràng xì. Hai anh mình còn trố cầm nít. Nè vô bái. Đê chạm chạm đôi bụi anh. Anh mình còn trố tập bánh anh. Hai anh mình còn trố anh mình tự chê kê nè. Anh mình tự chê à ràng xì nè. Anh thà ràng xì phụt ta. Vô lê. Khua các bà anh chá lạc chê ngay chá ngay nè. Anh còn phơ. Chẳng anh bà ca xa thơ mày. Anh vô hãy tự vay hôn xa anh tư. Bà sân chị anh nâng dục trung ca bia hôn xa anh nâng ở anh khó. Ôi, anh thôn này thôn. Nế, à ràng si cả đôi. Anh ọt miền đai khuất viết thơ mình ơi tự vay hôn xa anh tư. Anh chẳng ơi viết tự vay ở chơi mai mà đo. Đăng luôn thơ. Công ơi viết chết tàn dây phút. Bà tốt mà tiết. Anh mình đã hẹn nị dây bà chăng. À ràng xí mình ơi tư sợ tê. Anh bọn ơi tư về tư ở chọp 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 tư. Công ơi về phụt. Vô tê. Ba sân chị anh tư ca biệt. Hãy anh bạp mà đoàn tiết. Lộ hôn xa anh lưu sâu anh dây chân quạt sao. Bọn phô ôn có. Đại hôn xa anh sao. Anh có thả ơ. Kim sóc chất cái quay khi nhau mà bổn. Hay khi nhau mà miên bán tư. Bé đánh hôn sai nắng. Đánh ơi. Ta bê bộ nâng tư. Nhóm tư. Bê tru ngay ca bê. Đánh ấy. Lục hôn sai. Lục hôn sai. Ở miên thở ca ấy khi nhóm xó. Hay khi nhóm nâng. Ở miên thở chạy rốt lục hôn sai này xó. Các ba lại mà bị ấy á. Mà chào tánh.
lời nè anh bon này tư ai bà nhạc tư ta niên đôi mà anh mình chong xung tay ạc rõ thế ách xung tay công nứt cháy chanh mà sao bộ ách anh bè vay mà anh mình cho chất hôn sai anh tự vay hôn sai lớn nâng anh hổ là biết vay hôn sai lớn nâng bánh tay ách ai nè anh gần là sông sóc anh gần là sông sóc ta đại bộ anh mình cho chất anh cứ anh ọt trô cả đất à rèn xì hay mu là hết để anh ọt trô cả đất à xóm rèn xì bị bố việc phút hay anh mình có trô bố à xóm rèn xì bị bố bố à tạp bài hay phút tại có là mình có trô bố anh miên khí nê họp mơn họp xa anh có trô tư việc tư mâm mấy anh mà nẹ nâng về miên tập tại thơ anh đua lên á hay anh bà phải mù là hết anh mình còn trô à rèn xì bì bố việc phút rương đã anh mình còn trô à rèn xì bì bố việc phút ta bắn nâng đi hay mách bàn chế xoay bà bọt anh become CPP anh ngọp anh cao mà mình khúc tắc đi ấy bà mình đăng phơ đi phơ bé phải thà anh mình chọn sẽ đầy ỏi để ỏi anh sẽ đầy ỏi thọt bàn à lấy dây toan á lô hôn sai lư sâu khi ông đi dây khi ông dây bật nhưng tham vọng bên chất tôi vay hôn sai có sao khi nhóm ọt miến han mà nói tôi vay để cái nạ bạ bê chê chuôn kì chết chầm nè kì bon ai ta tư vay kì ngã nè chọp xa mò rồi phùm bà cái chọp à hả mình phổng tư nè hay chồng này à chồng mốc cao ông bay xô phẩm anh để ta chong hai rèn xin anh mình đau khóa đi tao gọi lươn tư tao gọi lươn tư ta anh cho phổng hoa ban ban ừ kì ai anh mau vinh anh miên khóa đi nè hay chết ta mà khăn mà cháu anh như nè say say ủa mà anh nhớ nơi không có mà ràng xì nữa ngà anh mình đai tôm mò tôm co cho mùi này rất thi uống đi bộ mà anh nhớ nè anh mình đai chua cho mùi phong nè anh nâng như chia political preference bó kê kê chóng chưa mấy có chưa tới nè à chôm xa đây rồi không hên chê anh ta bị cáo đi khơi anh ở Washington sợ bẹp bị chừng ai mà dây át dây ấy có anh ọt mình chứ lùa anh nâng kê cái này còn ta anh bật cá ta anh ọt chứ à bê thao bê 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 dây ta phụ ta bà nâng nế anh nghe sao ngọn đừng anh ách ấy mau anh là ly khô khá ba là anh ấy anh đăng cái anh ổ xì miên ban đâu bà nế nè anh nâng từ hiện bị hãy nhé hay hãy nâng một vị chia khang ít tuyệt của các bạn anh nhé ý à là ngơ nè hãy nít bias hãy anh không thiết trong ai không ai ban sóc ấy thế nhá anh phía vãi nè bà sân chỉ bố ảnh chứ nè nó sọc mai với nhá có anh mình cho anh sọc mai đây anh sọc chất châu duôn nạp lơ tôi bây giờ nè cái đó duôn nè mình dốt thì thôi anh bán sọc lọc à bố áo hãy nè hổ ta sẽ lập bà sân chỉ bố hãy nè bán căn nạc với nha ngọp cho anh bia về đi anh mình màn nè hay anh khả mai sọc nè bố hãy nè anh bẻ bái nha chẳng hãy bán chỉ mình khả mai khả kì châu duôn châu xìm ó vì bố kì chư chất nè đại kê sở lãnh khám ai đại kê sở lãnh khám ai mình áo kê sở lãnh để hãy cháu kê được không anh phải anh là anh phải thay môi tiết anh đưa anh tích bà bố anh ban sinh nè sọc khám ai anh sọc chặt từ tinh tẹt nè sọc dùn anh tích tiết dùn về cài tay chia sở đây giang hào nè sọc dùn miên dột để thua bố anh nè
bờ căn nại nên sọc mai à có cháu sọc đào cháu kê cục nè anh sọc chất từ nơi sọc luôn này còn sơi pi anh tô chất nữa hả mình đào khuyên mai na đôi bộ ấy nhé đào tại cháu kê không yên tang ấy từng ở đào tại cháu kê chứ anh phải hấp ở hơi bà sân chỉ bố ảnh chứ nè nó sọc mà ảnh sọc chất tinh tét nó sọc dùn anh mình chỗ cà rộng ẩm na chả anh tê bố hãy ní xả hào chiêng bò rồi tê ngay nè dùn nè bởi vì sẽ lắp ấy xíem vì sẽ lắp ấy vì tọt anh trên chiêm ta mất cứ tọt ấy vì mình chết cháu ở chư chạp ấy bần tay bố ảnh ní cháu khám ai ở chư chạp xâm bà chứ anh phải hấp anh hay bố nhà anh ban chọp công sự không thể anh cho anh đây sọc mai sao ngay anh mình cho anh sọc mai phong bàn tay bà hãy cho anh sọc chặt châu luôn nè à khen hay nhớ chân anh chui block ấy nè à, ổn anh còn cho bạn kịp chụp anh ban từ nơi chui hết bàn cái này phải chân dễ vậy chứ ba từ vai hôn sai này ọt khọt tệ từ vai cpp ọt khọt tệ anh phải tiệt thập phụ nâng kia chữ cha mày nè từ vai từ và tôi mà tiệt bà bố ấy chứ nè, anh chui ô, bằng tại anh sóc chất, từ nơi sóc dùn. Vì bố dạng hào nè, dùn về miên rốt để thô ở anh, vì mình cháu sẽ lắp anh đôi bố ấy đi. Hay anh ọt khó lê, hãy tha anh khó bọt chết. Anh mình toàn khó bọt của anh, cơ hãy cháu anh khá khó bọt. Chân anh tới tinh phía nơi sóc dùn, anh tới tinh villa nơi sóc dùn, cắt plong, ở trăm bạch rêu, trong bạch ấy, ở trăm bạch plong rừng ấy đi. Sọc dùn cái miền chắc bắp cái thẩm thử. Chia chiêng nè. Hay sọc dùn cái thơ mà hộp chắc anh chiêng phụ ạt mát ai tiết. Anh sọc chất tên nơi cho mua dùn. Tên nơi cho mua xìm của bạn này bị đam anh trong tinh tên là sọc xìm tiết. Tại anh mình cháy rô hình nơi kram ba rồi mấy phụ ạ ở anh tê. Vì phụ ạ ở anh miền chú mua tạch chiếc khám ai. Tại cháu bạc căn anh dầm báo ná. Hay anh mình đai cháu khám ai nà để cái châu dôn châu xiêm đi. Bố cái chư chất nà. Mình đai miên à nà đi. Cái bà tòa bì à bốt miên là phụ ái nè. Bà tòa bì à bốt miên là phụ ái anh tê cháu kê. Cháu nè cháu. Cháu miên chục. Chẳng bọn phụ ôn nhầm xóm lê á. Nhầm bán khăn ngay đi. Nhầm dây lưu nhầm xóm lê á nà. Bọn phụ ôn xóm xóm bán xóm xóm bài.